Hello, hello, hello. Good morning, good evening. Peace be with you. Be blessed financially, be blessed physically, be blessed spiritually in the name of Jesus. Amen, amen. Tuzan lei zongah Jesuh Khrih min in a thar in thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Jesuh Khrih nih a kan chiahtakmi daihnak nan umnak cio ah a thar in tlung ṭhan ko seh. Thinlung dinzia thiam lomi hna nih dinzia thiamnak hmu ṭhan u law taksa dam lomi hna nih damnak hmu ṭhan ko u. Nan pawcawm nan kawlhawlnak cio ah Pathian nih a kan serpiak cang ciami na duhmi, na herhmi, a kawlhawl zia thiami, a hmuh zia thiami, a tinco zia thiami, a hman zia thiami pumpak cio si ko, family cio ah si ko seh, Khrihfabu cio ah si ko seh, nan miphun kip cio cungah a thar in tlung ṭhan ko seh tiah Jesuh Khrih min in a thar in thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Amen, amen. Kan i lawm tuk hringhran tuzan lei zong Pathian kong about God part 5 chimnak caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Glory to God, glory to God. Tuzan lei part 5 i teaching he preaching he kan kal dingmi cu Pathian muisam hi zei bantuk khi dah si? Pathian a hmumi an tam tuk ah hin cucaah Pathian hmuh timi hi zeidah si? Mah cu kan zoh hna lai. Kan Pathian hi mi a chawn lengmang mi si. Pathian chawnh timi cu zeitindah kan chawnh? Ti a kan chawnhnak kha tampi vancung mi hna in ai lang. Cathiang chungin ai lang. A bia chimmi hna pastor te kaan ai lang. Cucaah kan Pathian aw hi theih khawh si, a muisam hi hmuh khawh si. A thawngpang teh, yes, a thawngpang zong theih khawh si. Genesis in Biathlam tiang ah tam tuk ah muisam Pathian ka hmuh, Pathian ka hmuh timi an tam tuk. Pathian nih a ka chawnh, Pathian nih a ka chawnh, Pathian nih a chawnh hna timi tam tuk. A thawngpang an theih kha. Nang le kei te zia kan Pathian muisam kan hmu bal maw? A aw kan thei bal maw? A thawngpang kan thei bal maw? Ziah muisam na hmuh bal lo a ruang um. Ziah aw na theih bal lo a ruang um. Ziah thawngpang na theih bal lo a ruang um. Mah cucu tuzan lei ah part 5 ah kan kal dingmi si lai. Part 1 le part 2 le part 3 le part 4 hi tu hi nazi pariat deng kal cang kan Pathian kong a tawinak tein ka van kir ṭhan lai. Part 1 ah ka kalmi cu a thil sernak kan kal hmasat. A thil sernak kha phungthluk bia 16:4 ah Pathian nih a sermi vialte kha tinhmi nei in a ser dih hna ti. Miṭhalo hmanh kha thil chia chuahter dingah a timhlamh piak cia cang hna ti. Cucaah kan Pathian nih thil ka ser la tiah khan part 1 ah kan tlangtar cu kan Peter cu Alpha le Omega si, a hram thok le donghnak. Alpha le Omega sullam cu thil kha a dih ciami kha thil a dih hlan ah a tuak ta hmasat tihin ka tuah la hi ka timi hi cucu an si la khakha an si la ti a tuak dih ta cu a tuakmi a dih khawh cun thil kha a ot i a dih ti kha pa tuan ah kan chim. Zei he dai lo ti ahcun Israel pawl kha Egypt sal chung an um lio ah kan Pathian nih chuah a duh hna. Cu tikah an kalnak ding a chuah hna a chuahtu dingmi minung kha a kawl. An kalnak ding Kanaan ram kha a timhpiak cia hna. Cu a timhpiak dih hnu i minung Moses a hmuh hnu ah a tuak a tuak tan i a va chuah hna i Kanaan ram ah phakpi hna. Cucucu pa tuan kan chim duhmi thil sarai timh tikah a ruah hmasat. A ruah a ruah i a dih hnuah a ot i a dih. Cucucu pa tuan i kan chim i kan Pathian cu cu bantuk si. Cucaah na khuaruahmi kha biapi tuk. Tuzaan ah zei tuah dah nai tim? Thaizing ah zei tuah dah nai tim? Hmaizarh ah zei tuah dah nai tim? Ti ahohmanh thil ruah lo in accident in thil kan tuah lo. Kan ruah ta hmasat hnu kan kal. Kan ruah ta hmasat hnu kan tuah. Cucaah na ruahmi kha biapi tuk pa tuan ah kan chimmi. A thil sermi vialte kha ti in a hrawh hna. Zei ruang dah ti in a hrawh hna? A sermi minung kha an ruahmi a ṭhalo tuk. An ruahmi a thurhnawm tuk. Genset a ngan 5 le 6 ah a sermi hna minung kha ai chir tuk, zia ai chir an ruahmi a ṭhalo. Kan Pathian thil ka ser lai tiah a ruah ta hmasat. Cucaah thah ai timi hna nan um maw? Pathian nih an ser hnawhchan ka tinhmi nei um kha thah hna a tim lai ci. Na thi rih lo, kan Pathian nih an ser hnawhchan na hmu rih lo, na phak rih lo ruangah a si. Ser hnawhchan na nei, tinhmi nei tein nupa chung an chuahter. Cucaah pa tuan kan chimmi na khuaruahmi kan Pathian nih thil a ruah cikcek hnu ah a tuahmi si. Tuzan hna dawr bauh hna nai tim sual maw? Thil ṭhalo tuah nai tim maw? Thil ṭhalo hmun ah kal nai tim sual maw? Kan Pathian a ngaihchiattertu, kan Pathian a chirtertu cu thil ṭhalo kan ruahmi, kan thinlung le kan ruahnak thil kan ruahmi bak kha kan Pathian a ngaihchiattertu caah na ruahmi kha a biapi tuk, na lungput kha a biapi tuk, tuah nai timhmi kha a biapi tuk, kal nai timhnak kha a biapi tuk, zoh nai timhmi kha a biapi tuk, tongh nai timhmi kha a biapi tuk te. Mah cucu pa tuan kan chimmi part 2 ah zei kong dah kan chim? A thil sermi vialte kha a um ciami chung in a lak dih hna ka te. Phung chimtu a ngan pakhat pahra, phung chimtu a ngan pathum a hme 15 chungah khoika dah um ciami pawl kha a auh hna. Vancung a ṭhutnak Pathian pennak kan timi Pathian a umnak vancung pathumnak i umnak hmun vialte ummi thilri pawl kha a auh hna i an hong chuak, a chim hna i an hong lang, nawl a pek hna i an hong si thluahmah. Part 2 kan chimmi thil thar kan Pathian ca um lo. A um ciami vialte chung khan a ser dih hna. Cu vancung ah ummi a auhmi vialte auh khawh lomi cu nangmah le keimah lawng kan si. Cucu minung cu ka ser hna la ti zongah khan a um ciami vawlei kha ai lak ṭhiamṭhiam i a ser ṭhiam. Cucaah hi vawlei cung i kan hmuhmi vialte hi vancung i a um ciami vialte kha a auh hna. A um lomi chungin sermi zeihmanh an um lo. A um ciami chungin a lak ding la ser dih kan si ti. Tu ka van chim kha minung zong hi vawlei a um ciami kha a lak i a kan ser ṭhiamṭhiam. Cucaah thil sermi vialte hi thil thar pakhat man kan Pathian ca um lo. Nangmah le keimah ca lawng thil thar an si. Cu thil thar pawl cu a sernak dingah zeidah hman kha bia kan Pathian a kai a chuakmi a bia na ser hna. Cu bia cu kan dawi tikah Johan a ngan pakhat a hme pakhat 14 karlak na zoh ahcun bia thawng loin sermi an um lo. Cu bia cu taksa in vawlei ah a ra ti cu a rami cu Jesuh Khrih kha si. Genesis a ngan pakhat a hme pathum ah let there be light a ti. Thil sarai awt lai bakhan ceunak a um hmasat. Kha ceunak kha kan dawi lengmang i study lengmang cun Jesuh Khrih kha si. Jesuh Khrih nih vawlei ceunak ka si ti. Cucaah sermi vialte hi a fapa thawng in ser dih an si. Bia thawng in ser dih an si i a fapa caah amah caah zeizong vialte hi anmah in ser an si, zeizong vialte anmah caah ser dih an si. Cucu part 3, part 2 in part 1 karlak kan chimmi part 3 ah Jesuh Khrih cu Pathian a si kan ti. Zei ruang dah Jesuh Khrih cu Pathian a si tiah ti khawh a si? Evi le Adam thingthei na i ruang nan ei ahcun nan thi la a ti hna. An thih ruangah, an thlarau a thih ruangah. Eden dum i thingthei in ei ve te Satan nih hmunhma vialte authority vialte an neihmi vialte a chuh dih hna i cu Satan nih cu hi vawleicung hi uk. Cu ukmi cu pek ṭhan dingah Pathian kha taksa an nangmah le keimah tlanh dingah vawlei ah a ra le cu vawlei a rat tikah Jesuh tiin min pek si. Hi vawlei um lio ah minung ah 100 Pathian ah zakhat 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 bakin hi vawlei ah hin a um i a minung sinak in harsatnak a ton, thangchiatnak a ton, bengh a tong, thah a ton. Cucu nangmah le keimah a kan dawt tuk ruangah te Johan a ngan pathum a hme 16, Johan a ngan pathum a hme panga in pathum 16 na zoh ahcun vawlei hi Pathian a dawt tuk hringhran caah fapa neihchun te a pek. Pathian nih vawlei hi a dawt tuk caah fapa neihchun te a pek. Vawlei a timi cu nangmah le keimah kan si. Tlak in vawlei i sermi vawlei hi minung nangmah le a dawt tuk caah a Pathian sinak pi bak kaltak in hi vawlei ah taksan nangmah le keimah bantuk tein tlanh dingah restore tuah ṭhan dingah Satan nih a kan chuhmi vialte pek ṭhan dingah hika hin vawlei a rak ra. Cucu Jesus Christ is Lord tiah kan ti lengmang mi Pathian kong a boka ta pa tuan in ka kal dingmi part ṭhen tiang hi Jesus Christ Lord timi te hi kan tar peng la zeicaah tuchun ni tiang Jesuh hi Pathian a si vawlei ah taksan ra timi a zum lomi Khrihfa kan tam tuk rih. Cucaah tam tuk atu kha Bible panga ma si paruk Bible chung um bakmi kha kan proof i ka zawn part 3 zong ka rak ṭial kha. Cucaah Bible chung ummi tal hi cu zum hna sih. Bible chung um lomi an chimmi kan zumh lo cu zeiti ṭha. Bible chung ummi tal hi cu zum hna si law ti zong kha van in sawm hna. Part 4 ah kan chimmi God is spirit. Johan a ngan pali a hme 24. Pathian cu thlarau a si ti. Nangmah le keimah zong kha thlarau kan si ve. Ziah? Johan a ngan Genesis a ngan pakhat 26 27 ah atu cu minung ka ser cang hna lai kanmah he kan i lo lai i kanmah bantuk an si lai ti. A chim lawng a chim maw? A chim lo. Genesis pakhat 27 van pe ṭhan i minung cu amah mui lo amah bantukin minu le mipa kha ser hna ti. Thaw a chuah hnawh hna. Cucaah nangmah le keimah Pathian nih a kan ser hi amah bantukin sermi, amah mui lo i sermi kan si. Amah thlarau a kan pek. Thlarau i a nungmi an si. Kha ka chim kha the most important in the earth ah khan ho kan ti kha minung nangmah le keimah kan biapi tuk. Minung nih hi vawlei kan uk. Zecaah uknak a kan pek dun si ngan pakhat 26 27 28 in 31 tiang ah. Tu zoh law minung nih Donald Trump president va ṭual mah nih thlen thluahmah ko hi. Zeitluk in dah hi vawlei cung hin nangmah le keimah kan biapi bik. Kan rian ah nangmah le keimah kan biapi bik. Biaknak ah nangmah le keimah kan biapi tuk. Minung kan biapi tuk hi vawlei cung ah hin. The most important thing in your body timi tlangtar le Johan ngan pali 24 Pathian cu thlarau a si timi part 4 ah ka chim. Thlarau na si kha. Taksa na nung i cu na taksa cu rawl pek peng hau. Cu bantuk bak cun na thlarau kha rawl pek peng hau. Na thlarau a ṭhawn ahcun, na thlarau rian a ṭuan ahcun, na thlarau a zawt ahcun ka ti lo. Thlarau a zaw khomi si lo. Thlarau cu Pathian si, Pathian a zaw bal lo. Na thlarau a dam maw ti hna kan halmi na hmaan lo ka ti kha. Kha. Cucaah na thlarau kha rawl pek peng hau. Thlarau rawl cu zei? Thlacam, Pathian bia rel piak, amah he hawikom tuah, zohkhenh. Na fapa na fanu na zohkhenh bantuk bak khan na thlarau kha zohkhenh ve hau. Cucaah pa tuan in part 4 tiang kan kalmi chungah khan a biapi bik i cu Genesis a ngan pakhat 26 le 27 Pathian a kan ser ning kha a biapi tuk. Si kan duhmi kan si khawhnak dingah a thlarau amah bantuk in a kan ser. Thaw a kan chuah hnawh. Phak kan duhnak kan phak khawhnak dingah, si kan duhmi kan si khawhnak dingah, kal kan duhnak kan kal khawhnak dingah, ser kan duhmi kan ser khawhnak hnga ding caah, mi thluachuah kan pek khawh ve nak hnga ding caah, president kan si khawh ve nak hnga ding caah amah bantuk in a kan ser. Sibawi kan si khawhnak ding caah amah bantuk in a kan ser. Thil tuah kan duhmi kan tuah khawhnak ding caah amah bantuk in a kan ser i thaw a kan chuah hnawh. Cucaah Mirang holh ka van hlan lai. We are the image of God. We are the likeness of God. We are not the image of Chin. We are not the image of alcohol. Cucaah kan thawh kan i tikah Pathian mui lo ser in i tulo tho u. Kan luh kan chuah tikah Pathian mui lo i lut le chuak in lut le chuak u. Laimi in i thlau, Laimi thaw in tho hlah u. Kha ai dang tuk. The image of Chin nai ti ahcun the image of Chin cu zu a ding lengmang, phe kah lengmang, kuak a zu lengmang, a thiang kho lomi, a si kho lomi, thil a tuah kho lomi an si. The image of God ti lungput cu tuah khawh, kal khawh, positive thil pawl kha nang zia dek na um la. You are not the image of alcohol. You are not the image of thil chia tuah dingmi in an ser lo. Amah mui lo i sermi na si. Amah bantuk i sermi na si. Pathian nan si a kan ti Jesuh zong nih amah zong nih. Pathian cu kan tluk lo nain tein amah bantuk sermi kan si. Pathian kan si. A thiang kho kan si. Thil ser kho kan si. Tlin kan duhmi, a tling khomi kan si. Cucu vialte kan si khawhnak ding, kan kal khawhnak ding, kan phak khawhnak ding ah zeidah tuah? Amah mui na kan ser i amah bantuk na kan ser. Ke tuni i takhan se solo part 1 in part 4 tiang kha nazi paruk in pasarih karlak a chim tuni part 5 kan kal dingmi hi Pathian muisam. Pathian na hmu bal maw? A hmumi an tam tuk. Pathian aw thei balmi an tam tuk. Yan na thei bal ve lo. A muisam na hmu bal ve lo. A thawngpang an theih yan na theih bal ve lo. Ka theih bal ve lo. A ruang um ti. Mah cucu kan zoh hna lai. Exodus a ngan 33 pakul in 23 ah hin God says Moses, I will remove my hand and you will see my back, but my face must not be seen ti. Ka kut kha ka ṭhial lai i ka keng cu na ka hmuh lai. Ka keng na hmu lai na te ka hmai cu na hmu kho lai lo ti ka hmai a hmumi cu an thi ti. Cucaah kan Pathian hi tanglei kan va zoh hna lai a kut hmuh khawh a si, a keng hmuh khawh a si, a ke hmuh khawh a si. Pathian ka hmuh a timi an tam tuk. Kan Pathian khi khi vanping kan ṭhutter i hmuh kan zum ti lo, a thawngpang theih kan zum ti lo. Martha na zumh ahcun Pathian sunparnak na hmu lai ti. Cucaah Pathian hmuh a zum lomi na rak zum cang. Bible ka kan rak rel hna lai. Pathian aw a ka chawnh ti a zum lomi na rak zum law a chawnhnak hna kan zoh hna lai. Pathian thawngpang theih a zum lomi na a tang kan zoh hna lai ti. Job a ngan 42 a hme panga na theihnak lawngin nangmah cu ka rak in theih atu cu ka mit hrimhrim in kan hmuh cang ti. Kha. Job nih Pathian kha a mit bak in a hmuh. Natein a hmai tak hi hi Pathian pi si tiah 100% in correct in hmuh khawh a si lo. Zeicah ka hmai a hmumi cu an thi ti. Daniel a ngan panga, a hme panga, suddenly the finger of the human hand appear and write on the plaster of the wall. Siangpahrang nawl ngai lo i zu a dingmi pa cu a hmaika te vampang pi ah kut pin cai ṭialnak khan a hmuh la kha. Kha kha Pathian a kut si ti khawh. Ei ca Moses si zong ka kut ka ṭhial la tiah khan a kut hmuh. Ka keng na hmuh la ti hmuh khawh a si. Te cucaah Pathian hmuh hi zum hna si. A hmai belte cu fiang te hmuh khawh si lo. Ti kha Bible phun nih phun tum kan hmu. Matthai ngan panga hme pariat lungthin a thiangmi cu lungthin a thiangmi nih Pathian nan hmuh la ti Jesuh nih. Jesus said that. Ruahnak a thiangmi nih Pathian an hmuh la. Thinlung a thiangmi nih Pathian nan hmuh la ti Jesuh nih. Hmun tampi a um. Kha ram tok a chim cang zei ruang ah dah kan Pathian nih vawlei kha ti na ṭawl. A sermi hna minung kha a zoh hna tikah an ruahnak an thinlung a thurhnawm tuk thil ṭha min ruat kho lo evil ting khuachia ruahnak thinlung an put ruang bak ai chir tuk i kan Pathian kha a lung a fak tuk i a ngaih a chia tuk i ai ngaichih i tiin a hrawhnak hna kha si cu kha cucaah lungthin thian a biapi tuk i na ruahmi thian kha a biapi tuk. Zeidah na ruah tawn? Zei thinlung dah na put? Zei tuah dah nai timh tu zan ah? Negative thil, Pathian ngaihchiattertu thil nai ruah sual maw? Ṭihnung tuk kha na thinlung na ruahmi. Matthai ngan pathum a hme lei sari, a voice from heaven say, "This is my beloved son, with whom I will please." Hmuh khawhmi lawng si lo, kan Pathian cu aw bakin minung a chawnmi si, physical bakin mi chawnmi si. Itu a Matthai pathum hlei sarih hi biakam thar a si hi. Biakam hlun ah mi kha au hna, chawnh hna, biakam thar zong au ṭhiam, chawnh ṭhiam ko hna. Paul kha au, ṭih hlah, thawngṭha ka chim rih ko. Rom khua ah kan kalpi le khin thawngṭha an chim lia tiah a chawnh kha. Damascus khua ah Paul zong mah kha Paul kha vei hnih a chawnhnak biakam thar ah a um. Genset a ngan pathum a hme pakuan pahra karlak Adam Adam khoi dah na um a ti. Dum chung i naa chawh thawng kha ka theih i kaa thup ti. Nai chawh tawng kha ka theih i kai thup ti. Pathian thawngpang hi theih khawh a si. A cawlcanghnak hi theih khawh a si. Ka zawn ah hin Pathian cu a duhmi paoh in ai lang kho. A hmai cu na hmu kho lo natein Pathian a sinak kha a thil sermi in phun kip in ai lang kho. Kan God is not only Trinity. Tiam rang holh in ka van pe. Pathian cu Trinity Pa le Fapa le Thiang Thlarau lawng in rian a ṭuanmi si lo. A duhmi paoh in ai ṭhek kho. Million million in ai ṭhek kho. Thlarau a si caah thlarau cu a duh zat in ai ṭhek kho. Cucaah tangling kan zoh hna Pathian cu a duhmi paoh in ai lang kho. Vancungmi in a hung a lang. Vancungmi an hung lang an chawnh ah khin aw an van i chawnh deuh van chawnh deuh ahcun Pathian a sinak bak he dawn a chawnh kha. Vancungmi kha Bawipa, Bawipa ti bak in an chawnh cang. Zeicah amah kha kan Pathian pi cu a lianngan tukmi sa vawlei a rat tikah a minung sinak pin vawlei a rat khawh lo caah vancungmi chung in a hong a lang. A tang kan zoh te hna la. Zan mang in ai lang, thlitu in ai lang, thotho in ai lang, mei in ai lang, khuadawm in ai lang. Israel pawl hruainak hna kha chun ah min mei in, zan ah mei al in. Cucaah kan Pathian hi a aw zong theih khawh a si, a thawngpang zong theih khawh a si. Why we cannot see God face ti si ti. Zeiruang dah Pathian kan timi hi kan hmuh khawh lo. Mirang nih hmun tampi ah face to face, face to face ti lengmang ruangah Pathian hmuh, a muimai hmuh ti ko seh. A hmai taktak kha si loin ti. Why we cannot hear God voice? Zeiruang dah aw kan theih khawh lo, zeiruang dah a mui pathlam hi kan hmuh bal lo. A kut, a keng, a ke hi hawi nan hmuh tawn kan hmuh bal ve lo. Zeicah Pathian a kan chawnh timi an chawnh tawn mi an chawnh tawn ve lo. A ruang tampi ka hin atu pakhatnak cung ka van ti cang kha thinlung a thiangmi nih Pathian an hmuh la. Thinlung a thiangmi nih Pathian aw an theih la. Na taksa duhnak lawngte pei na kalpi cikin dah Pathian auhnak cun theih la. Samuel, Samuel ti au ah khan Eli sinah Samuel kha a va tek. Na ka au maw ti Pathian nih au i a thei lo. Kha. Pathian auh timi Pathian chawnh timi cu mah kha kan auh lengmang kan thei lo, a kan chawnh lengmang kan thei lo. Thla kan cam i kan duhmi kan hal kan chim i amen kan tuai kan kal ta. Umri umri kan let dih lo a kan ti i a aw kan thei ti lo kan kal ta. Kha. Pathian nih kan theih khawh la nau khawh la. Kha nang te ti lo kei ya Pathian nih a muisam ka hmu bak a hmai cu ka hmu ve lo. A muisam ka hmu. Ka zumh ruangah ka hmu. Aw na thei maw maw thei bak. A thawngpang na thei maw maw thei bak. Hihi ka ton dih zaten. Ka ton dihmi si ruangah atu zong study ka tuah i preaching he teaching he ka kal ngamnak hi si. I kei hi 2014 in a ka aunak aw hi ka theih i cu ve te cun Bible kha he te ka rel le ka chim lengmang vei sarih kan Lai Bible kha ka dih ve i cu ka hmuhmi chungah Pathian ai langhnak pawl a tui pawl hi tampi ka rak theih cang. Cu kan Pathian thli nai lang, mei nai lang, aw nai lang hei ti pawl vialte ka hmuh tikah 2014 in Pathian he ṭha tein rawl ulhnak in chawnh in kawl in he ka rak naih ka rak kawl research ka rak tuah. I aw zong anak cun vekhat aw ka chawnh hna cu 2020 lio i COVID a ṭhawn lio pi Denmark Norway ka le kir kho kal kho selo karlak airport ah kai tak he cu ahcun ka min nih a thang kho tuk ka lau bak in ka lau. Cucu cu leng i a ka chawnhmi physical bak a ka chawnhmi. Airport cung bak ah zei ka ti i na thinphang hlah na sinah kum ko timi awdin te ka theih ṭhan. Ka hna a ngam khawh ning airport i a ṭapmi an tam ning an vanlawng delay an vanlawng off vei pawl air ticket checking nak pawl kei an khar an vei a buaimi ka tam ning a tli a chuakmi ka lio ka Denmark ka kir kho lo Norway kal kho ti lo kan ram ah kir kho la kal kai ta hak ve cu harsatnak ka ton cu aw bak kan na ka chawnh ka dang dang aw chawnhnak kha cu vum rih seh cucaah kan Pathian hi aw bak in mi chawn mi si mah cucu cu hnu a thaizing ah cun zan ka riak i a thaizing ka thawh a ka chawnh ṭhan aw thiang tuk in ai khat bak a ka dak a lau bak ka lau la thang tuk le pek nak chuak zeidah si ka ti na thinphang hlah na sinah kum ko Jeremiah pawl Isaiah pawl ka relmi pawl aw khan a ka i cu pawl wan na theih khawh ti cun ka chim cu kei hi rawl ni 21 vei hnih ka ul ni 15 ka ul ni 10 vei hnih ka ul ni 7 vei hnih vei thum ka ul ni thum ni hnih ni thum pawl cu vei tam tuk ka ul kha tikah thlarau kha rawl kan pek tikah kan taksa kan thah tikah Pathian aw hna kha theih khawh a si a muisam hna kha hmuh khawh a si a muisam te na hmu maw hmu bak a tanglei hin chimnak caan ṭha kan kan ti la a thawngpang te thei bak hi atu hi ka room ah ka um i kei hi Pathian ka thangṭhat ka ti tikah inn deuh ah han Pathian ka deuh hi thangṭhatnak ka hmang music zan ah han kai chuah i mei ka thah i mui lak bak ah kei lawng te hin Pathian amah bak hawikomhnak ka tuah nazi pakhat chung nazi pahnih chung nazi pathum chung atu i a thawngpang ka theih ka ti hna cu nazi pali le cheu bak keimah lawng ka hin ka thangṭhat i cutin ko mei ka hmih i nazi pali le cheu a van dih i ka mit kai au cu khua rak ceu si cun ka it nazi pali le cheu cu mah hngal lo bang kum cu cu amah kha a rak ka umpi a rak ka ton ruang si ka room a karlak han ka mit din tein ka van au tawn i ka room hi ceu si lo ka mit kai au ngam lo Huham ṭhawngpi khi cawlcang selaw ka rum hi lo. Mei ceu selaw lo, mit au ngam lo in ka um. Mei ka hmih dih cu mit au nawn te ko mei a ceu ruangah ka mit mei ka hmih dih ti ka theih cang ka mit ka au ngam lo i cuticun amah ka thangṭhat i he ka ṭap. Sual chirnak bia kan chim takhan ko mi nazi pali le cheu bak keimah lawng ka um ko. Pali le cheu cu zei dah ka um khawh kan Pathian a thawngpang ka theihmi kha amah a rak ra tinak a si. Ti ka feel dan hi amah lawng ka thei lo. Zultu vancungmi he man rak ṭum ti bantuk in ka feel. Hi kan Pathian a muisam hmuh khawh si, a thawngpang theih khawh si, thawngpang theimi an um, a hmumi an um te kha zei ruang ah dah kan hmuh khawh lo i thawngpang kan theih khawh lo i a aw zong kan theih bal lo. Zei ruang dah Pathian na hmuh khawh lo? Zei ruang ah dah Pathian aw kan theih khawh lo? Te kan zoh hna lai. Ka han zuang ah Johan ngan panga 37 38 ah Jesuh nih a chimmi cu His voice you cannot never hear. His form you have never seen te. Because for you don't believe me te Jesuh nih. A aw zong nan thei bal lo. Form ti a pungsanpi zong nan hmu bal lo. Cucu zei ruang dah a si ti ahcun a thlahmi a fapa hi nan zum lo ti. Kha Patria Pathian Jesuh cu Pathian a si ka ti. Pathian le Jesuh kha zakhat ah zakhat bak taksa he Pathian he Jesuh kha vawlei ra kan ti kha. A thlahmi fapa nan zum lo cu Pathian kha nan zum lo ti hei khat ko cu. Ziah aw na theih bal lo, Pathian aw theih na zum lo. Ziah na hmuh bal lo, Pathian hmuh na zum bal lo ruangah na zumh lo ruangah na hmu lo. Na thei bal lo ti kha piang. Hramthok a chim cang kha. Martha na zumh ahcun Pathian sunparnak na hmu lai tiah Jesuh nih ti. Kha. A aw theih na zumh lo, a mui hmuh na zumh lo caah na zumh lo caah na hmuh lo na theih lo si ko. Cun ka hin a van nor rihmi cu a bia zong nan lung chungah nan i ken lo ti. Pathian bia nai ken lo. Pathian bia na relmi kha nai nunpi lo. An chimmi kha na zum lo. Pathian kong an chimmi kha nangmah ca nai zumh lo. A thlahmi fapa na zum lo. Cu ruangah a aw zong na thei bal lo i kan Pathian muisam zong na hmu bal lo. A fiang tuk. Pathian na theih na duh maw? Pathian hmuh bal na duh ve maw? A bia tampi in rel law cucu na lung chung khan i chiah ca hi. Kan theih le kan i cinken duh lo. Mirang nih meditate an ti kan ruat duh lo. Thil dangdang tu kan ruat. Te ka zawn hin Jesuh nih chim ṭhami Johan a ngan paruk 46 ah zeidah ti ka chim duhmi cu Pathian a hmumi an um bal ka ti duhnak si lo. Pathian sinin a rung ṭummi lawng kha Pa a hmu balmi cu a si ti. Fapa lawng nih Pa ka hmuh bal te. Pathian a hmu balmi an um lo tiah Jesuh nih zeidah chim duhmi a pungsan ka si lo Pathian a hmai taktak kha hi Pathian mui hmai bak a si ti. A hmai taktak kha a hmumi hi a fapa lawng si zeicah fapa cu cunglei a rami si ti. Jesuh cu Pathian a si kan ti kha. Cucaah Jesuh lawnglawng a pa kha hmuh. Zeicahtiah a pa sin a rami si. A pungsan kha hmuh khawh si a hmai taktak kha a hmu khomi cu fapa lawng nih hmuh ti kha Jesuh nih a chim duhmi. Kha cucaah zei ruang ah dah Pathian kha kan hmuh khawh lo, aw kan theih khawh lo, a thlahmi kan zum lo. Mi a chawnh hna ti kan zum lo. An hmuh bal ti kan zumh lo ruangah khan kan hmuh khawh lonak, aw kan theih khawh lonak ti zong kha a fiang. Kan Exodus a ngan 33 a hme pakul ah cun Bawipa nih cun a thawh ṭhan i ka hmai cu na hmuh ko lai ti Moses zeicahtiah ka hmai a hmumi cu ahohmanh an nung kho lo ti. Ka hmai fang bak khi cun na hmu la lo. Zeicahtiah ka hmai a hmumi cu an thi ti. Cucaah kan Pathian a hmai fang bak a hmuh khawh si lo a dangdang cu hmuh khawh si ti kha si ti kha fiang. Salm 11 a me pasarih miding mi nih a hmai kha an hmuh lai. Bawipa cu a ding i tuahsernak ding kha a duh ti. Kha miding mi nih Pathian kha an hmuh lai ti cu zeidah miding mi timi cu atu tuan ka van chim bak khan a ruahmi a thiangmi a thinlung put a ṭhami negative minung si lo positive thil lungthin thiangmi nih Pathian cu an hmuh lai ti ka zawn han miding mi nih a hmai an hmuh lai ti Zeiruang dah Pathian na hmuh khawh lo? Zeiruang dah Pathian hmai na hmuh bal lo? Miding mi na si lo. Na thinlung a thurhnawm tuk. Thinlung thurhhnawmh cu ruahnak thian lo he khanai khat ko cu. Phekah ding lawng ruat, zu ding lawng ding ruat, kuak zuk ding zong ruat. Nulpi fale nakin zu duh deuh, kuak zu deuh, biachia chia chim duh deuh. Kha pawl kha thinlung thian lo, ruahnak thian lo cu si cu. Mi hmuh hna tikah, mi zoh hna tikah hohmanh negative lawng te hmuh hna. An ṭhatnak hmuh khawh lo. Kha pawl nih khan Pathian hmuh khawh a si lo. A aw zong theih khawh a si lo. Johan kuat khat Johan kuat thum a hme pakhat in 11 a ṭha lomi nawl cu i cawn hlah, a ṭhami nawl tu i cawn ko. Thil ṭhalo a tuahmi paoh nih cun Pathian kha an hmu lo kha ai pehtlai dih. Thil ṭhalo a tuahmi nih cun Pathian an hmu lo. Zeiruang na Pathian na hmuh khawh lo, zeiruang aw na theih khawh lo, na thil tuahmi an ṭhalo. Na kut a thiang lo, na zohmi an thiang lo, na ruahmi an thiang lo. Cu ruang Pathian na hmu kho lo i a aw na thei kho lo, ai fiang tuk. Zeidah thil ṭha tuah lungthin thianhnak cu va si ne hnga ti? Ka Pathian hmuh na duh maw? Chawnh na aw theih na duh maw? Rawl hna ul. Rawl ul ni sarih hna, ni 20 le ni khat hna ul. Rawl lo in um lai ca thlarau in um lai ca kan Pathian cu thlarau si an chawnh la thlarau thlarau in chawn la ti a hlan part 1 hrawng ka chim bal kha. Ke hi Bible vei khat ka di ka study ka din kot ah khan rawl ni sri ku li cuticun kot tawn. Genesis a ngan pakhat, a hme pahnih, a hme a ngan pathum. Genesis a ngan pakhat a ngan panga karlak tlap thum khi zarh khat ah ka di lo. Zei ruangah a ka chawnh i he ka tial. No a ka tial, ka whiteboard a ka tial, computer ka si. Nisari rawl uli bai Bible tlap thum dih lo cu a mak tuk. Cucu zei ruang ah dah zarh khat chung cu Bible tlap thum cu ka kal khawh lo a ka chawnh ruangah. Cucu cu Pathian chawnh, Pathian aw theih timi cu si cu. Yeah. Tlap hnih te bak si. Genesis a ngan pakhat, pahnih, pathum, pali, panga hi. Caan na pek ahcun nazi cheu ah na rel kho la. Cu nazi cheu relmi cu zarh kha rawl kul i ka dih lo. Kha Pathian chawnh timi sual lam, Pathian mui hmuh timi sual lam. A ka chawnh caah a mai fangpi ka hmu lo nain a thlarau in maw, a vancungmi maw, ka vialte ka pawng kam ah a ka chawnh i aw din ten ka ṭial tinak si ko cu ti. Lungthin a thiangmi nih Pathian an hmu lai. Ruahnak a thiangmi nih Pathian aw an theih lai. Hebru ngan 12 hme 14 midang he rem i zuam u, nunnak thiang in nun i zuam u. Zeicahtiah nunnak thiang ngeih loin ahohmanh nih Pathian cu an hmu kho lo kha. Ai pehtlai dih. Nunnak thiang, lungthin thiang, ruahnak thiang nih Pathian mui hmuh khawh, theih khawh a si. Zeitik caan ah dah a thian lo? Na taksa ṭhawng. Pathian hmuhnak aw theihnak i tuni kan kalmi kan study mi a phi cu rawl thlacamnak i na thlarau rawl pek a si ko. Na thlarau rawl na pek lo tikah na tak na thlarau kha a ṭhawng ti lo i der dih in na chiah i na taksa a ṭhawn tuk caah na taksa duhnak aw lawng te na thei. Na taksa duhnak mui hmai lawng te na kal in na tuah ti hi a fiang tuk. Matthai ngan panga hme pariat lungthin a thiangmi cu lunglawmmi nan va si dah Pathian kha nan hmuh lai te Jesuh nih lungthin a thiangmi cu lunglawmmi nan va si dah lungthin a thiangmi cu thluachuakmi nan va si dah Pathian kha nan hmuh lai. Pathian hmuh na duh maw? Na zohmi kha thiang mi te zoh lengmang. Na phone, na computer na zohmi kha thiang mi te zoh. Cucu Pathian hmuh khawhnak. A thiang lomi pei na zoh lengmang le Pathian hmuh can ah a hnawmmi na zoh lengmang cu Pathian cu na hmuh khawh la. Lungthin thiangmi cu lunglawmmi nan si Pathian kha a aw nan theih la, a mui nan hmuh la, a thawngpang nan theih la. Na tonghmi kha a thiangmi te tawng ca. Pathian muisam na hmuh ko la na tonghmi. Na kalnak khan hmun thianghlim te kal lengmang ca. Pathian muisam na va hmuh ko la. 2018 hrawng kha si rua. Christmas lai, Christmas thla hi rawl ku ul tawn i kha kum zong kha rawl kum Christmas lai zarh zarh hnih hrawng hrang khan. Cu rawl ku le ka dih lai ni ah khan Christmas lai te kha si cang. Cucun rawl ka dih paoh hin salmon fish khi soup in ka chuan i ma ka ding tawn. Lama cu lai ni hnih ni thum hrawng ka dih lai khan atu mui hmuh timi kha ti Mah kha lio kha Pathian bak ka hal. Bawipa hmuh timi um lengmang zei in dah kan nangmah na si timi na hmaifang ka hmuh khawh a si lo caah cu hmuh timi cu hmuh kan duh ve i lang tuah ka ti. I Christmas lai Eve kha si i nubu pawl zeidak Eve an tual nu pawl caan hmang ma cucun mi kha va phek hna i ka va drop hna i kei ka lawi i sunung a tam ngai rih. Cu dawr ah cun salmon feet ka va caw la ka ti ma cu ka va luh ahcun kotka ka luh bak ka ke lei ka va tarnu ha te a ṭap len le a au len i ka lanh tak i atun ka van lanh tak bak cun a ka chawnh mi cu tu hi zeidah na halmi um ti kan halmi zeidah si ka ti nangmah mui hmu ka ke mui mu ti cu hodah ka khan ṭap mi si va kal a ka ti cu ka va kir no cu tarnu bar ṭap i bazar rak kal i a thil kha tam tuk i taxi he ra taxi hngahnak a pin deuh sama karlak kha a kal khawh lo rak ṭap mi si ye cu cu ka va chon i zeidah kan bawmh khawh mi um ti lo taxi karlak kal kho lo le hi ka bawm ti a thil cu ka va cawi per taxi ah Taxi pa kha man ka pek piak la ta pek cang ti lo. Okay zangfa ten rak chiah piak ko ten cu ka kal ta. Hi rawl kuli cu inn ah cun ka rak kir ṭhan cu a van ka chawnh van pe ṭhan. Hi Pathian hmuh timi cu harsatnak a tongmi kan va bawmh hna hna khi si ko cu. A hmaifang kan hmu na lo natein a rian ṭuannak amah nih a bawmhmi hna kan va bawmhmi khi ti. Cucaah Pathian hmuh timi cu ngakṭah hna kan va bawmhmi hna, bawmh duhnak kan neihmi thinlung. Nuhmei ngakṭah kan hmuh hna i aw bawmh pei ho tiah thinlung kan neihmi pawl kha Pathian hmuh cu an si ko cu. Cucaah Pathian hmuh na duh maw? Nu le pa nei lo ngakṭah na hmuh hna bawmh duhnak thinlung hna na nei maw? Kha kha Pathian hmuh cu si. Kan ram hna atu ral an tu, tangka an herh, kuanvai cawknak hai, meithal cawknak hai, ei le din an herh. Kan ralkap hna khemh hna tampi num. Khi bang hna ka bawmh duhnak thinlung na nei maw? Kha bang hna ka Pathian hmuh cu si cu. A cheu cu kan complain hna bawm zong ka bawm duh hna lo pi na he kan complain hna negative in. Tha lo tak mi. A bawmh zong na bawmh duh hna lo tal ah cun an thangchiat hna la ti. Bawmh zong bawmh lo, thangchiat, soisel rih ti. Tha lo takmi. Cucaah Pathian hmu, Pathian a thei timi cu a dang in bawmh duhnak thinlung na neimi na thinlung put ṭha kha pawl kha Pathian hmu, Pathian a theih ti khattalei kap i chim khawmi another word cun takhan chim khawmi kha si ko. Lungthin a thiangmi nih Pathian an hmu la. Lungthin thiangmi nih Pathian kha aw an thei la. Na zohmi, na hmuhmi, na tonghmi, na kalnak kha thianghlim tein lut chuak law kha khan Pathian hmuhnak le aw theinak cu um. Jeremiah a ngan 29 a hme 13. Nan ka kawl tikah nan ka hmuh lai. Nannih nih nan lung dihlak in nan ka kawl tikah nan ka hmuh lai. Pathian hi zeitintiah na hmuh khawh lo, na lung tak ten na kawl lo. Na lung tak ten thla na cam lo. Khrihfa kan si caah rawl ei lai thlacam herh caah phung men in na cam. Ih lai ah thlacam herh caah phung men in na cam. An leh hlan ah an chawnh hlan ah aw na theih hlan ah amen na ti na ih tak, amen na ti na kal tak. Cucu Pathian kawl taktak thlacam taktak si lo cu. Na lungtak tein Pathian hi hmu na duh ve maw? Lungtak tein naih na duh maw? Rawl ul. Very simple. Thla na cam tikah na duhmi ka holh lo chim lo dai tein um lo Pathian aw cu amah a holh la cu. Na holh tuk le amah nih an chawn kho ti lo. Nangmah na holh tuk le na chawnhmi pa kha chawnh caan na pe lo aw na thei kho lo. Khatalei chim ahcun kha zong kha thi khawh a si ti. Cucaah thla camnak kong kha part 1 in part 5 tiang ka chim ka bang tampi ka chim ka. Kan thlacam a work out lonak, thlacam a kan leh khawh lonak pawl. When you pray, you talk too much. God want you to talk you, but you talk too much. Kan Pathian kha holh caan pe ve la dai te silent prayer ka ti. Kei thla ka cam han dai te keimah holh lo dai ten tin music ka chuah dai ten kum nazi pakhat na. Kha tikah mah holh. Aw theng in holh maw holh lo. Bible ka relmi pawl kha a ka sin piak ma nih hi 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 ti hin an si hi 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 ti nan si ti timi kha no a ka ṭial cu atu hi ka chimmi pawl. Cucaah Pathian kha a aw theih na duh maw? Thla na cam tikah silent, don't talk. Amah kha holhter. Amah kha caan pe. Mileng an nei tikah na holh kal lengmang la holh caan na pe ti lo. Ka ka khat ko cucaah Pathian a thei na duh maw? Biatak te lungthin tak tein kawl. Lungthin tak te kawl timi cu taksa kha rawl pe lo rawl ul. La dai tein amah nih chawnhnak zingnak chawnh la timi an kawl an chawnhnak ding kha ngai ca. Holh lo in ngai la dawkaw Pathian aw cun theih la cu. Proverb phungchimtu 8:17 a ka dawmi cu ka dawt hna i fel tein a kawlmi nih cun an ka hmuh. Fel tein kan Pathian i kawl law cathiang in rawl ulnak in thlacamnak in na hmuh ko la, a aw na theih ko la, fel tein ti. Na fel lo tuk cu te tlalua lam pei na kawl cu. Motor mong pa hna pei thla na cam cu, cu fel lo Pathian kawl si cu. Zau bu hnan Bawipa kan lawm te thla kan cam. Kha kha fel lo cu si. Fel tein kawl u te. Sunday ah zarh khat ah voi khat nai pum le pumh tlai pian na pa kha kha fel lo cu si cu. Come on. Right? Fel te na kawl mi cu an hmuh ti. Cucaah zei ruang ah dah Pathian kha na hmuh khawh lo? Na fel lo tuk na kawl dan. Nai biatak lo tuk. Okay, ending a dang part dang kan kal lai. Pathian cu a thawngpang theih khawh a si. Kan Pathian hi a thawngpang theih khawh a si. Ka ka room ah a thawngpang ka theih bal ka ti kha. Huham na in ka room hin um selaw ka lawhter. Amah lawng hmanh khin ka feel lo. Hawi he um hna selaw lo. Mah cu cun ka mit ka din te ka van au hin a ce ka room kha ceu bantuk in ka hmuh ca kai au ngam lo. Pathian hmuh kha ka ṭih. A ka hmu mi cun thi ti thi ka ṭih kan ti hnga maw ti. Nazi pali le cheu music he ka um. I cu i a hnu i cu lio i nazi pali cheu kum i amah lawng a si rua lo ti ka van feel ahcun chawntu ka nei. Khi a kal cang la khi na duhmi hal ti. Hal ding ka thei lo, ka kaa pit. Zeihme khal la ti na duhmi hal a kal cang la khi ti kam nih minung pakhat khat nih ka chawn si lo. Khatalei cun Thiang Thlarau a si ti khawh a si ma kha. Thiang Thlarau nih thil hal ding a ka chim. Cucun thil khalmi um i a hmai kum bak ah a rauh hlan ah ka hmuh colh hna cu a khalmi cu. It's amazing kha. Cucaah Pathian kha na lungtak tein kawl law rawl hna kha ul law atu bantuk hna khan thangṭhatnak khan nangmah te lawng na room ah nazi pakhat na um la dakaw a rak in chawnh la cu. A rak i langh la cu zeiti mawn maw ti kha. Cucaah kan Pathian hi the song of the Lord God, kan Pathian thawngpang bak hi an thei ko. Genesis a ngan pathum pariat hlei khat na cun Evi le Adam kha ti, but the Lord God called to the man, where are you? He answered, I heard you in the garden and I was afraid because I was not naked ti. So I hide. He said, who told you that you were naked? Evi le Adam kha an i thup thingkung tangah. Zei ruangah? Pathian ai chawh thawng kan theih, Pathian a rat thawng kan theih. Zeitin dah kan va theih hnga? Moses nih kan record piak lo. Thlitu in maw van langh hnga maw? Rial in maw van langh la maw? Zeitikhin dek thawng ka rat hnga ti? Kan Pathian thawng a si ti khan theih bak an i thup. Cucaah kan Pathian thawng theih khawh si maw? Si bak. Thawng theih khawhmi Pathian si. A sermi hna minung he umṭi a duhmi si, hawikomh a duhmi si kan Pathian. Cu ni zanlei sang ah cun Bawipa Pathian cu dum chung i aa chawh kha an theih i thing lakah khan an i thup. Zei ruang dah an i thuh? Kan Pathian rat thawng an theih. Bawipa Pathian nih cun mipa cu a vun auh i khuazei ah dah na um a ti. Mipa nih cun dum chung i naa chawh thawng kha ka theih i taklawng ka si kha ka thin a phang i kaa thup. Aho nih dah taklawng na si an ti? Thingthei kha na ei dara ti kan Lai nih kan lehpiakmi ah. Mirang nih aho nih dah taklawng na si kha an chim, aho nih dah taklawng na si an ti ti Mirang nih cun. Cucu Satan bia. Satan nih misual pa, miṭhalo pa, mithianglo pa a kan ti. Kan Pathian tu nih cun aho nih dah a kan ti ti kha ka chim lengmang. Mi tlamtling lo ka si kan i ti ti hlah u. A tlamtling khomi na si zei ruangah amah mui lo i sermi a thlarau pek i thawchuah hnawhmi kan si ka ti kha. Ka minung sinak in ka ti tawn na ti na minung sinak na pu. No. Nang cu misual pa, miṭhalo pa tiah Satan nih biakinn kal ngam lo dingin he tiah aw nan chawnh ve. Satan hi aw i chawn ve mi si. Evi la dan zong aw bak in va chawnh hna rulpi in a mui cu hmuh khawh a si ve lo thlarau si caah Satan. Homi dah misual an ti? Pastor pa nih maw misual an ti? Evangelist pa misual an ti, na nu nih maw misual an ti, misual na si lo. Miṭhalo na si lo, miṭha na si. Cucaah kan Pathian hi a thawngpang theih khawh a si. Mi a chawnmi si. Samuel kuat khat pasarih pahra ka zawn ah hin khuari in a rit hnawh hna. Samuel nih khanghthawinak kha a pekchanh lioah Philistine mi cu Israel mi kha doh awkah lamnai ah an ra. Sihmanhsehlaw khi ni ah Bawipa cu aw fakpi in Philistine mi hna cu khuarit in a rit hnawh hna i an i tuai dih. Israel mi hna hmai in an zaam dih. Kan Pathian kha zeitindah a thawngpang an theih ka hin aw bak in a thawngpang theih khawh a si. Pathian a si ti kha an theih khawh. Cucaah kan Pathian hi awn thawngpang ai lang tikah thlichia ai lang tikah mei le ai langhnak paohpaoh hi kan Pathian pi cu Pathian a si caah hi vawlei lang tikah ṭih nunnak in zoh ngam loin ti ṭihphannak in a thawngpang hi theih lengmang sui kan Pathian nih ai lang tikah dai tein theih khawh a si lo. Thiang Thlarau i chawnh i hawikom tu ah phi timi dai te peace a kan pe na te Pathian ai lang tikah dai tein ai lang lo ani hi ṭihnak phannak ai lang zeicahtiah I'm the God, I'm the God a ti lengmang mi cu cu si cu. Keimah si keimah si ko Pathian ka si ai timi cu ti ṭih a nunnak khan ṭihphannak launak thawngpang chia le turhneng in a lang lengmang tiah tanghlei tampi ka van rel te la. Samuel kuat hnih panga 23 24 ṭhiam. Ka hin and when they heard the sound of marching in the top of the balsam tree. Mah hi David siangpahrang pa. David siangpahrang pa nih Pathian kha au i Bawipa ka dawi hna la maw hi ral pawl hi te Philistine mi. Oh, I'm sorry. Excuse me. Zei ral an si kha ka ka ṭial rua lo. Excuse me. Philistine mi ka ti sual ti kha. Ka cun David nih Bawipa kha a hal tikah na hung kal hnga lo. An hnulei in na va hel hna lai i balsam thing zawn khan na nam hna lai. Cun balsam thing par hna i kal thawng na theih tikah na cawlcang ve lai ti. Cucaah kan Pathian hi David hlan ah hmai ah kal i thingkung te balsam thing zawn khan cawlcangh na theih tikah ti cu hnu lawng ah khan ral kha na tuk la ti. Ka thawngpang na theih hnu lawng kai show up hnu lawng ah na tuk la ti kha. Cucaah kan Pathian thawngpang hi theih khawh bak si. Thli in maw thingkung kan hninh maw mei alh rak tla maw sign pakhat khat ai tuai cuticun kan Pathian hi thawngpang theih khawh si. Kan theih khawh lonak a ruang tu cu tuan ah tampi ram thok ka van chim cang ka ti. Zei ruangah dah a aw kan theih khawh lo, zei ruangah dah thawngpang kan theih khawh lo. Kan zohmi, kan tongmi, kan ruahmi an thiang lo, an ṭha lo. A thawngpang lawng theih khawh si maw si lo, Pathian cu a aw theih khawh a si. Physical bakin airport ah ka cang ka ti kha. Cun a mak tukmi cu kei hi tu hi ka hi atu hi thla hlei khat deng YouTube ah tihin Pathian bia ka thlah ka chim i thlah dingmi chim dingmi study ka tuah zar pawl hi ka zawn YouTube ah phungchim thlarau lei ka pa le pawl mirang pawl ka ngai tawn hna i study ka tuah liomi hi thlarau ka pa le an chimmi in a rak ka chawnh peng. Cu ka theih tikah okay proof this message ti tu zarh chim ding ah approve timi khi ralṭha tein tam deuh in ka study cu ticun ka kal lengmang a mak taktak mi ma hi. Pathian chawnh timi cu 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 cu. Atu ni kal dingmi hi Pathian aw theih le hmuh pawl a si i nizan ti ni ah khan Kenneth Copeland ka ngai pa cu ni cun mah hi kong hi pakhat hnih te van telh le kha pawl kha ti a hnu bik ka theimi ma cu proof Pathian chawnh timi aw theih timi a mui hmuh timi cu takhan kan Pathian kha ai lang ko a mak tuk cun tihi ka chimi Bible hi atu bantuk hit voice you have never heard ti ka chim bak ah hin bawmtu chimtu hi kong hi na chim lai hi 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 van pe timi chimpitu reminder a ka petu a um peng hi a mak taktak atu ka room ah ka tonmi pulpit cungah khan he te ka phung ka chim bal rih lo i ti cucaah Pathian a chawnh Pathian mui hmu Pathian chawnh timi cu hi atu ka chim pa na ka chawnh cuahmah ko hi chim dingmi hi a ka chim pah cuahmah ko Cucaah ka study note kai ṭial i chim kai timh lomi pawl ka theih bal lomi a thar ka han a ka chimpi mi tam tuk. Johan a ngan paka 37 38 a ka chim cang a aw kha nan thei bal lo. Zeicaah a thlahmi nan zum lo ti zong ti khawh te a bia zong nan lung chungah um lo tiah Jesuh nih a kan ti. Vancung i aw pakhat an rung thang i amah hi ka dawtmi ka fapa a si amah cungah hin ka lung a tling a ti. Ka zong hin Jesuh tipil in lio hin John a um, a zultu an um, mipi zong hi um dawh a si. Zeicahtiah Johan kha tipil in dingah mi tampi nih an rak fuh kha lio khan Jesuh hi ra ve mi si kha. Cucaah aw an theih a ti caah Johan nih a theih ti hi fiang. Cucaah Pathian nih aw a chawnh hna tikhan pakhat lawng nan thei ma thei hlah a ummi nih theih khawh dih si. Thei seh ti a duhmi sin pakhat te lawng zongah khan a chawnh khawh hna ti hi fiang. Mathai, Mark, Luke, Mathai chungah amah hi ka dawtmi ka fapa a si amah cungah hin ka lung a tling a ti. Mark pakhat le ka chungah hin cun van in aw pakhat kha an theih i nangmah hi ka fapa dawt cu na si ti kha. Amah a fapa pakhat chawnhnak aw um. Cun amah hi ka dawtmi ka fapa a si ti mipi a chawnhnak hna um. Kha ca an zate in an theih ti fiang ka han Pathian aw. Mathai hlei sari a ngan pakhat panga Pathian aw ṭhiamṭhiam. Peter said to Lord, is good that we are here te. Tlang cung i kan Pathian Jesuh a muihmai ai thlennak Moses le Elijah i an rak tonnak zawn ah khan Moses ca pakhat, Elijah ca pakhat, Cuti i bia a chim lio ahcun a ceumi minmei nih a run zelh hna i minmei chung cun aw nih hi pa hi ka dawtmi ka fapa ka lung a ka tong ngaingaimi a si amah bia kha ngai u tiah a ti. Kha kan kan Pathian zei chung dah chawnh minmei chung in a hong lang. Kan Pathian hi ai a duhnak paoh in ai lang kho a cung ah ka van tar cang kha. Vancungmi na rak lang, minmei ai lang, ceunak ai lang, aw bak zong in ai lang. Cucaah zum hna seh, biakam hlun lawng ah a chawnh hna ti hlah seh, biakam thar zong ah a chawnh ko hna cu, biakam thar si cu Mathai. Lamkaltu a ngan 18 a hme pakua pahra ah For I am with you and no one will attack you. Paul an tlaih i khi Jerusalem i an kalpi lio nak ah khan a rak a lang. Bawipa nih a thawh i na thinphang hlah, chim lengmang ko, ngol lai chih, zeicahtiah keimah nih kan umpi ko ti. Atu ah phungchim ah ka van peace be with you. Nan sinah daihnak um ko seh. Jesuh nih hmun tam tuk ah chim. Jesuh nih Pathian nih hmun tam tuk ah nan thinphang hlah u, nan sinah ka um ko. Nan hmai a ka um, nan hnu a ka um, nan sir a ka um. Tiah a chimnak tam tuk. Atu hi part 7 si lo part 8 hrawng ka rak pha te la. Mah culawng bak Jesuh chimmi Pathian chimmi kan kal te la. Part 6 ah hin tu hi Pathian hi kan chungah um timi ka rak kal te la. I ka le tampi ka rak chim te la. Pathian hi kan hmai ah kal ciami si, kan hnu kan hmai kan zohkhenh te. A thlarau in kan chungah a kum hnawhmi si. Nan cungah daihnak um ko seh, nan thinphang hlah u, hmun tam tuk a kan ti. Hnangam te lut chuak ding kan si, a kan ser sawsawh lo hi vawlei hin a kan zohkhenh, a kan kilven peng rih, a thlarau in. Cucaah kan Pathian thlarau in vawlei ah a ra. Taksa in Jesuh in vawlei ah a ra. Vancungmi in ai lang. Hebru pakhat a ngan pakhat a hme pasarih. Hlan lio ahcun Pathian nih kan pupa hna sin i bia an chim tikah profet kha an rak hman hna i a cheu chung tete in phun dangdang in an chimmi cu a rak si. Sihmanhsehlaw atu chan hmanung bik a simi chan ah hin cun kan sinah a fapa in bia cu a chim te. Voikhat ah evangelist minthang taktak Bible siang zong a kai i a dihmi pa he kan i tong i kei ṭheo cu tiah bia khal le bia kan hal ta la ti okay ti Pathian chawnh timi hi na zum maw ti kei kha ka pawl kha a rak ka chawnh cang ca khan rawl ul in ti na zum maw ka ti le hi Hebrew ngan pakhat a hme pakhat pahnih hi a ka rel piak Bible kan rel piak la aw Bible zoh hi ṭha ti hlan lio ahcun Pathian nih kan pupa hna sinah bia a rak chim tikah profet kha a rak hman hna a cheu chung te phun dangdang in a chimmi cu a rak si atu chan hmadung bik tu cu a si chan ah hin cun kan sinah a fapa in bia kan chim cang ti kha. Cucaah Pathian nih physical in minung a kan chawn ti lo, a thlarau tu na kan chawnh, a fapa tu na kan chawnh ti ka chim. Cucaah Pathian chawnh kha a zum lo kha pa kha evangelist min thang ah Bible siang zong kai bak mi. Kha. Kei cu ti hin Bible study ka hmuh nak ka hmu. Hi hi a palh maw palh lo, a fapa na kan chawnh cio, thlarau chawnh thiam. Chim duhmi cu awn Pathian bak nih kan chawnh timi kha a zumh lomi kha a fiang. Full time i Pathian rian ṭuan bakmi aw kha. Pathian chawnh kha a zum lomi hna zong nih khan Pathian rian rak ṭuan khawh a si. Kala hlan lio prophet ti le prophet pawl hi Jesuh khamhnak thisen cawknak an co rih lo cun ni cu vancung pennak timi an co lo cu prophet pawl hna hi. Nang le kei cu prophet nak do tu hi kan biapi deuh, kan van ṭha deuh, kan miak deuh, thluachuah kan co deuh prophet nan. A hlan prophet pawl cu chimmi te lawng an chim. Atu thisen i tlanhmi nang le kei cu nawl bak a kan pek. Kan Pathian hal loin authority a kan pekmi tam tuk. Jesuh nih vawlei ka tei cang ṭih hlah u ti. Nawlngeihnak vialte kan pek, kan pek ve hna ti kha thaw chuah hnawh hna kha. Cucaah profet pawl nakin kan biapi deuh. Kannih cu pennak chungah, Pathian pennak chungah a lutmi kan si. Profet pawl cu an lut lo. Profet pawl cu Pathian nih hlan lio a rak chawnh hna. Atu kannih tu cun a fapa zong rak kan chawnh. A thlarau, thiang thlarau zong rak kan chawnh. Amah Pathian taktak zong nih a kan chawnh. Pathum te bak na kan chawnh. A thlarau na kan chawnh khawh. Nang le kei cu. A fapa na kan chawnh khawh Hebrew pakhat. Amah hrimhrim zong nih a kan chawnh khawh rih. Cucu profet nak i kan van a ṭhat deuhnak. Cucaah Pathian aw chawnh hi zum hna seh. Hlan lio lawng a chawnh hna te hlah, a chawnh rih ko hna. Atu Mirang kan hawi le tu ministry ngan pepi min thang pawl khi Pathian nih zanzan ah ka ti le ti tuah hau ti a timi an tam tuk. Pathian hi mi a chawn peng zan mang in physical taktak zong in. Johan a ngan 12 a hme 28 29. Then a voice come from heaven. Vancung in aw khan thei ka pa na min cu upatnak ka pek. Ka pa na min cu upatnak pe ko tiah a ti. Jesuh chimmi te Jesuh nih a pa kha a chawnh. Cun vancung in aw pakhat nih upatnak cu ka pek cang i ka pek ko rih lai tiah a run chimh. Hihi Jesuh lawng a chim, Jesuh a fapa sin lawng a holhmi si lo hi aw hi mipi hna sin a holhmi ti piang. Mah hi Jesuh an tlaih i tlangbawi hmai i an chuahpi lio kha si. Tlangbawi hna le a pawngkam a ummi hna hmai Jesuh a dir tikah Aw an theihmi hi Jesuh lawng nih a thei lo ti fiang. Hi a tanglei ah hin hi. Cuka i a ummi mibu nih khan cu aw cu an theih i khua a ri an ti. A cheu nih vancungmi nih bia chim an ti kha. An zapi thei bakin Pathian aw khan thei ko hi hi. Cucaah atu hi Pathian aw hi theih khawh rih si ma si. Kan Pathian cu a aw theih khawh peng rih si, a mui hmai hi hmuh khawh peng rih si ko. Jesus is the same yesterday, today, forever. Jesuh cu Pathian a si kan ti. Ai pehtlai peng ko. Aw in mi hi chawnh peng rih ko hna. Lamkaltu an pasarih 55. Jesus is Lord. Jesuh cu Pathian a si ka ti. Ka hin vawlei ah a tlu i aw pakhat nih Saul, Saul zeicahdah na ka hrem a ti. Thawng kha a theih. Ahodah na si Bawipa tiah le aw nih cun keimah cu na hrem lengmang mi mi Jesuh ka si ti. Jesuh ka si ti cu Bawipa ka si ti hei khat. Jesuh ka si ti cu Pathian ka si ti hei khat. Pathian kha vawlei in taksa na ra kan ti kha. Ani khat bak Jesuh nih keimah le ka Pa cu pakhat kan si ti kha. Keimah a ka hmutu nih ka Pa khan hmu ti kha. Cucaah ka bang hna hi Jesuh ka si ti Jesuh hi Pathian a si ka ti Pathian zong an ti khawh ṭhiam. Chim duhmi cu biakam thar zongah Paul kha aw in a chawnh rih ko he. Ceu in a rak lang i a chawnh rih ko. Ka hin lamkaltu pakua pasarih Pathian aw cu an theih. Saul he a kalṭimi hna cu cipkhap ti loin an dir ko. Cun aw cu an theih sihmanhsehlaw an ahohmanh an hmu bal hna lo ti kha. Jesuh nih a chawnhnak hna, Paul Pathian nih a chawnhnak hna aw kha an thei dih an zaten. Kaan Paul nih lamkaltu 22 ah khan a van ṭial ṭhanmi cu ka sin i ummi hna nih khan ceu cu an hmuh sihmanhsehlaw bia a ka chimtu aw kha cu an thei lo ti. Cucaah Pathian nih a chawnh lio hna khan biathli Paul lawng nih thei seh tiah Paul sin a chimmi amah te lawng theihmi kha a chimmi um ti fiang. Cun mizapi theih ding i a chimmi zong kha um. Hmun hnih puanh pahnih in a chawnh hna ti fiang ka hin. Ceu kha can hmu dih an zaten a mit cawtnak ding caah Paul caah khan mei ceu a hmuh ning kha a dang in a hmuhter i nih kha a mit a caw hoi. Ceu nih a kah ruangah. Midang nih ceu an hmuh ve dah an mit caw lo kha. Cucaah kan Pathian ai lang dan hi siseh khi pa sinah khi nu sinah ti theng in a lang ah rak i lang kho i aw kha a chim kho tinak si. A kan chawnh cio ko natein theih kan theih khawhnak te kha personal kanmah minung ah a rak biapi tuk. Ahodah na si? A kan auh cio ko, a kan chawnh cio ko natein nang kha cu na lung a thin a thial lo ruangah, na theih khawh lo ruangah, na taksa kha rawl na pek ruangah ṭhawn tuk ruangah naunak khan rak theih lo kha si kha zong kha um. Ti en ding ka ti cu ca khan Pathian hi a thawngpang theih khawh a si. Aw theih khawh peng rih si tu tiang. A pathumnak Pathian cu hmuh khawhmi a si ti. God said Moses, you cannot see my face. Hmai taktak ka cu hmuh khawh a si lo i a pungsan zeidah a lawh ti kha cu hmuh khawh a si. Ka Jijiat nih a chimmi ka rak lut ṭhan Johan 5 37 30 hi hit form you have never seen ti form ti fei ti lo ka hin a form a pungsan a muithlam kha nan hmu bal lo ti zeruang nan ka zum lo i nan a bia kha a chungah um lo ti mi fapa lawng dah ti lo cu Pathian mithmai taktak a hmumi num lo ti cucaah hohmanh nih kan Pathian a fei a hmai taktak kha cu hmuh khawh si lo i a form his form F O R M form a pungsan a sining kha hmuh khawh a si ti ka fiang. Ka rak lan lai ka chim cang. Ka chim cang. Fapa lawng nih Pathian hmai taktak hmu zo seh. Exodus 33 a hme pakul Bawipa nih Moses cu aa thawh ṭhan i ka hmai cun hmuh lai, zeicahtiah ka hmai a hmumi cu ahohmanh an nung kho lo ti. Ka hmai cu na hmu kho lai lo ti ti. Excuse me. Kan Pathian a hmai taktak hmuh khawh si lo. Kan Pathian a hmai hmumi cu an thi. A dangdang a form kha hmuh khawh si, hmai cu hmuh khawh si lo. Just pakul paruk 22 in 23 biaceihtu ah Gideon nih a ze maw Bawipa Pathian atu cu Bawipa vancungmi cu hmaitonh in ka hmuh cang cu ta a ti. Bawipa nih cun a chawnh i na cungah daihnak um ko seh, ṭih hlah, na thi lai lo tiah a ti. Kha. Cucaah Gideon nih a hmuhmi vancungmi kha rak ra vancungmi he na chawn mah kha Pathian kha vancungmi in ai lang caah aw Pathian ka hmuh rua he tin ai rua thi ding ai rua. Nate vancungmi chungin Pathian nih aw na chawnh ṭan i na thinphang hlah ṭih hlah na thi lai lo ti. Pathian kha zeitin dah hmuh khawh si a vancungmi in a rak i langh ti kha fiang. Cung ka chim cang Pathian cu a duhmi paoh ai langh kho, a duh zat in ai ṭhek ko. Trinity lawng si lo te Exodus 33 23. Cun ka kut kha ka lak lai i ka keng khan hmuh lai ti Moses sinah. Ka hin a van i pehtlaimi si Exodus chungah khan cung ka van relmi ka hmai a hmumi cun thi ca ka hmai cun na hmu kho lai lo ti. Cun ka kut ka lak lai i ka keng na hmuh lai ti. Ka hmai cu na hmu kho lai lo ti. Cucaah kan Pathian hi a kut hmuh khawh a si, a keng hmuh khawh a si, a hmai fangpu tu cu hmuh khawh a si lo. Kan Pathian kut cak hmuh na duh ve maw? Kan Pathian ṭhawnnak na hmuh ve maw? Kan Pathian thil tuahmi hmuh na duh ve maw? A thiangmi zoh lengmang na mit kha video chia rumro video thiang lo rumro na zoh lengmang zeitindah kan Pathian cu na hmuh khawh la a keng cu na hmuh khawh la a kut cu na hmuh khawh la Biathlam pakhat 17 amah cu ka hmuh tikah mithi bantukin ka kehram ah ka tlu orhlei kut in a vun ka thawh i na thinphang hlah Kei cu hmasa bik le hmanung bik ka si ti. Ka mah Johan te biathlam cu khatalei kan chim ahcun biakam thar si ko cu. Johan nih langhnak ai hmuh khan a mit bakin ka hmuh i mithi bantuk a hmai ka tlu ti. Kaan van rel deuh ahcun Jesuh a sinak kha lang. Ka zawn a tang deuh van zoh ahcun I'm the first and the last, the Alpha le Omega ka si ti. Kha Jesuh cu Pathian a si kan ti kha. Pathian a hmuh ti khawh, Jesuh a hmuh ti khawh. A pahnih bakin a hmuh ti khawh. Cua Johan nih Pathian kha a hmuh khawh. Ya Johan nih Pathian hmuh khawh. Thinlung a thiangmi nih Pathian an hmuh lai. Lungthin a thiangmi nih an hmuh lai. Video thiang zoh lengmang mi nih Pathian an hmuh lai. Positive thil a ruat lengmang mi nih Pathian an hmuh lai. Te Daniel a ngan panga hme panga. Siangpahrang zuding pa, kuak zu pa, sek lei, zu lei, alcohol le a ṭhawng tukmi siangpahrang pa cu mitsur hang an din a hrai a lakter hna din ciammam cu kha. Cuai thai an tling lo te kutbor pi nih vampi ah a thiannak bik mei nih a ceuh i a thiannak bik bak a kut in minung kut bor pakhat a ti hi minung kut bantuk. Pathian nih minung ka ser cang kanmah bantuk kanmah muisam an keng la ti Pathian hi aw ti zoh ti khin kanmah bantuk kut hna nei dawh a si ko hi. Kei cu Bible study zoh tikah minung kut bantuk ti cu kan Pathian kha minung kut bantuk in a rak lang ko hi. Cucaah kut bor kha hmuh khawh a si. Atu cung zongah Moses zong a hmuh kha. Ka kut ka ṭhial lai, ka keng na hmuh lai ti cu kut he keng he hmuh tinak si ko cu. Genesis 32 30. Jakob nih Pathian kha hmaitonh in ka hmuh nain ka nung rih a ti. Cuka hmun cu a min ah Peniel a si. Hmaitonh in a hmuh. Hmaitonh in a hmuh cu chim duhmi cu a hmai bak kha hi Pathian si hmaitonh in a hmuh ti cu hmaitonh in a hmai bak ah khan an rak i chawn i a hmai fang tu cu hmu lo. Kan Pathian nih ka hmai cu nan hmu lai lo ti. Cucaah Pathian hi chawnh ka hmaitonh te bak in chawnh khawh a si. Hmaitonh te bak bia rawh khawh a si ti ka fiang. Exodus 33 mi khat minung nih a minung hawi bia a ruah bantuk tein Bawipa nih Moses cu hmaitonh tein bia a ruah. Moses bia va ruah ah Jacob bia ruah ah Isak bia va ruah ah hmaiton te bak a va ruah hna. Amah belte a hmai kan hmu kho lo i khuadawm in minmei chungin ti puan thlam chungin te khan kan Pathian ai lang khomi si. Ka zawn Exodus 24 a hme pakua 11 Moses, Aaron, Nebab, Abidiku le Israel mi hruaitu 70 kha tlang cungah an hung kai i Israel mi Pathian kha an hmuh. A ketoi ah khin Safaria lungvar dum an phahmi ṭuang bantuk a um i cu ṭuang cu van bantuk khin a ceu ti kha. Ka hin kan Pathian nih an va hmuh tikah under his feet ti cucah a tang a ke he an va hmuh ti nak si ko hi dar ti minung 70 le Aaron le Moses nih and Nadab nih Abednego nih hi he cun 74 in sinak si cu hmun kha bak kan Pathian kha a hmai fang cun hmu lo i a ke an va hmuh i dar bantuk ke in zeidah ai thuam hi ti kan Pathian nih a kut hmuh khawh a si, a keng hmuh khawh a si, a ke hmuh khawh a si. Isaiah ngan paruk a hme lei khat siangpahrang te Zeheia a thih kum ah khan Bawipa cu ka hmuh. A sang i a orh aa hlorhmi a bawi ṭhutdan cungah khan a ṭhu i a puan cu biakinn kha a khat te. Isaiah nih Pathian cu a bawi ṭhutdan cungah khan a ṭhu ti kha a hmaifang bak khan hmu lo na a thluam thlam a fawmpi kan Pathian kha a hmuh ko hi Isaiah nih. Cun atu ah ka mit hrimhrim in siangpahrang ralkapbu Bawipa cu ka hmuh cang tiah mah ṭhiamṭhiam Isaiah ṭhiamṭhiam. Isaiah nih kan hmun ni ah Pathian a hmuhnak sim kha chim kha. Ka zawn mirang ah hin I cry, I'm ruined ti chim duhmi cu kan nih Lai lei kan leh ahcun Mara Lai hi ka van ṭial thlu lo te. Isaiah hi rawl ulh dawh a si. A ṭap, Pathian kha a lungtak tein a kawl. Pathian kha biatak tein a naih. Rawl ulhnak in, ṭahnak in, chirnak in, sual chirnak in cutin a hmuh tikah kan Pathian kha ai lang Isaiah sinah kha. Cucaah chim duhmi cu Pathian kha hmuh na duh ve ahcun sual chirnak, rawl ulhnak, ṭah ai hramnak in kan Pathian a rak naih law a rak show up ko la pakhat khat in. Job 42 a hme panga hnatheihnak lawngin nangmah cu ka rak in theih sihmanhsehlaw atu cu ka mit hrimhrim in kan hmuh cang ti. Job nih Pathian a hmuh dan kha a pungsan pi kha a chim lo na a record lo nain ka mit hrimhrim in kan hmuh te. Cucaah mit hrimhrim hmuh timi kha atu bantukin kan Pathian a rianṭuannak pawl, a thil tinak, a thil sermi pawl ah khan a hmuh ti kha fiang kha Job nih a chim duhmi si ko cu. Atu hram thawk ah tette ka van khaan cang kha. Tarnu a ṭahnak i a thil ka va putpinak ah mah Pathian hmuh ka hal i takhan a rak i show up. Cucaah Pathian hmuh timi cu a hmai te hmuh loin a thil tuahmi ah hmuh khawh a si. A rak i langhnak kha a duhmi poah ai lang ko. Emot a ngan pakua hme pakhat Bawipa cu biakṭheng pawng i a dir kha ka hmuh i hi bangin a ti kha. Biakṭheng pawngah Bawipa a dir bak kha Amos nih a hmuh. A hmai bak kha cu hmu lo, a thluam thlam ka hmuh Bawipa a si ti bak kha theih fiang tein. Zeitin dah a van langh hnga ti? Pathian hi a thluam thlam in a hmai si loin hmuh khawh a si. Ek lamkaltu a ngan pasarih a hme 15 Stephen nih ti but the Stephen full of the Holy Spirit looked up to heaven and saw the glory of God and Jesus standing at the right hand of God kha Stephen nih Pathian he Jesuh he tonak i an ṭhut kha a hmuh hna. Ka dang Baibal ah cun Jesuh kong kha van ah a pa orhlei kap ah a ṭhu ti, ka zawn hin a pa orhlei kap ah a dir ti. Stephen hmuhnak ah kha. Cucaah Pathian nih Stephen nih a pa he a fa he bak a mit in a hmuh hna an ṭhut lio kha kha zei ruangah dah Stephen nih a hmuh khawh hna hi a cung in full of the Holy Spirit ti cu Thiang Thlarau he a khatmi pa a si cu. Zeidah chim duhmi a mit a thiang, a zohmi a thiang, a ruahmi a thiang, a taksa rawl pe lo i thlarau rawl a pe lengmangmi Stephen a si ti fiang cu hi kha. Curuangah pa he fapa he hmuh na duh hna maw? Na zohmi thiang, na ruahmi thiang, na kalnak thiang, na tonghmi thiang law thianghlim tein, lungthin thiang tein, lungtak tein kawl ve law Pathian in hmuh ve ko la. Aw na theih khawh ve ko la, a thawngpang na theih khawh ve ko la. Johan ngan 12 a hme 45 keimah a ka hmutu paoh nih cun keimah a ka thlahtu zong kha an hmuh a si. Keimah a ka hmutu paoh nih cun ka Pa kha an hmuh ve si ti Jesuh nih. Ka pa le keimah cu kan i khat tiah Jesuh hi Pathian a si tampi pa tari ah khan ka chim cang. Nangmah le keimah kan daw tuk ruangah a nunnak a rak pek i Jesuh hi Pathian kha taksan vawlei ah a ra i hi Pathian ka si ti hei kha Jesuh kha nan ka hmuh bantukin ka pa cu bantuk bak khi si ko ti kan i khat a ti lengmang mi kha. Mizei nih dah Jesuh kha an hmuh khawh lo? Biaknak minung pawl, Farasi pawl, phungbia cawnpiaktu pawl, biaknak rian a ṭuantu pawl nih cun Jesuh kha Pathian an hmu kho lo. Bia an i el lengmang, an i si lengmang kha. Jesuh hi mizei pawl he dah bia an i el an i sik lengmang? Biaknak minung pawl. Lai phunglam a uar tukmi hna pawl, Lai culture a uar tukmi hna pawl, Lai thil a uar tukmi hna pawl, biaknak kha Lai phunglam in a hruaimi hna pawl, kha pawl kha Pathian rian ṭuanmi nan si lo. I prove this message. This is Chin Hill Song Ministry of Canada. Phungbia cawnpiaktu pawl, Farasi pawl kha aw Pathian rian ṭuanmi an si lo, biaknak rian ṭuanmi an si, culture rian ṭuanmi an si, religion timi minung pawl an si. An phunglam, an Judah sinak phunglam in biaknak a hruaimi pawl an si cu kha. Cucu Jesuh he na si lengmang, Pathian he na si lengmang, Jesuh he bia na el lengmang, Pathian he bia na el lengmang. Pennak kha kotka an khar riangmang in anmah zong an lut duh lo. Jesuh nih ti hna kha. Kha. Cucaah ka ti lengmang biaknak rian ṭuan hna i aw. Chat chairman ṭuan hna kha Pathian rian ṭuan ka ti tiah i ruat lai ci. Pathian rian ṭuan mi na si lo, biaknak rian ṭuan mi ah nai tel kho ve men kha. Nan zate cun nan si ka ti lo. Mino chairman ṭuan hna kha Pathian rian ṭuan ah ruat hlah. Laimi phung le lam biaknak rian ṭuan mi na si ti khawh a si. Kan zaten kan si lo ti. Ka chim duhmi van i fiang. Biaknak rianṭuan paohpaoh hi Pathian rianṭuan si lo. Te pastor bak i Pathian a auhmi kan um. Church chairman bak i auh i a chiahmi hna zong kan um. Mah i cuh cu i duh ṭuan duh i a ṭuanmi kan um kha pawl hna kha Pathian rianṭuanmi nan si lo cu. Biaknak rianṭuanmi nan si cu. Khi Job a ngan 42 panga na theihnak lawngin nangmah cu ka rak in theih sihmanhsehlaw atu cu ka mit in kan hmuh cang te. Atu ka van rel cang rua pahnih ka ṭial rua ti ma kha I'll check again this one homework. Job 42:5. Double in um rua. Okay, number 12 pangan pariat. Ka sal Moses cu cu bantuk cun a si lo. Ka inn cu a dihlak in a kut chungah ka chiah. Amah cu hmaitonh in ka chawnh. Holh thuk in si loin fiang tein ka chawnh. Cun Bawipa mui zong a hmu i a hmumi a si ti. Moses i Bawipa mui a hmumi si ti. Moses sin khan zeitikah ka hmaifang cu na hmu lai lo ti. Ka kut na hmuh khawh. Ka keng na hmuh khawh. Ka taitang na hmuh khawh, phunglam na hmuh khawh ti Bawipa a hmumi si ti. Moses khi number a ngan 12 a khan sarua kai pal sual cun sorry. I think 12. Let me check. Yeah, number 12 a hme pathum ah khan vawlei cungah minung ah te a humble bik mi a tangai dormi cu Moses a si ti. Zeiruang dah Moses nih hin Pathian a hmuh? Zeiruang dah Moses hi hmaiton te Pathian a chawnh? Ai humble tukmi, a lungthin a thiang tukmi a si tinak si cu kha. Pathian nih hmaiton tein chawnh na duh ve maw? Na lungthin a thian khawh nakhnga ding caah na ruahmi a thian khawh nakhnga ding rawl rak ul na 14 na 21 ni 40 ul cu kan fiang lo. Pathian nih an fial lo ahcun ul lai ci ni 40 cu ṭih nung na thi sual la nai ul sual la ai ul sual a thi mi an tam tuk te. Pathian nih an fial lawng ah kal 40 cu kei kal ri lo ah ka fial lo i 21 hi vei hnih kul i takhan ko Pathian hmuh khawhnak Pathian aw theih khawhnak number 12 panga pariat tunai khi ti Pathian zong a hmuh. Mang in I speak to them in dream ti midang cu an mang hna in ka chawnh hna ti ti nain Moses cu a fiang mi ten clearly I speak face to face clearly ti thiang ten zeima ruahchannak Pathian a si hnga maw si lo ti ruahnak zeima fiang ten ka chawnh i holh thuk thuk zong ka chawn lo ti mang zong ka chawn lo ti fiang ten holh thiang ten ka chawnh ti. Zei ruangah he humble man. Pre-ending ka ti ka dih deng mang. Cucaah Pathian aw theih na duh maw? Hmuh na duh maw? A thawngpang theih na duh maw? Ai humble mi zong na si hau, na thinlung a thiang mi hau, na ruah mi a thian hau, na zoh mi an thian hau, na tongh mi an thian hau, lungthin a thiang mi nih Pathian an hmuh lai ti kha. Cung khan Pathian cu zei poah ai lang kho ti ka hin angel in ai lang. This one amazing one. Ekte lamkaltu a ngan pariat 26 khan hmu ahcun Philip le Ethiopia pa nih chawnhnak kha kan hmun thum ah ka van ka lai. Pariat 26 ah hin angel, the angel of the Lord ti Philip a rak chawntu kha Bawipa vancungmi in a rak i lang i a chungah khan Bawipa Pathian kha um. Pathian nih cun Philip hi a chawnh. Zei in? Vancungmi chungin a rak i lang. The angel timi Genesis a dang i ka rak chim balmi Genesis vancungmi kong part 1 part 2 ka rak chim bal. Mah kha zawn ah khan kan Pathian ai langhnak kha tampi Moses sin i a rak i langh tikah vancungmi in ra an van i chawnh deuh tikah na Bawipa ka si ti. Isak Jakob sinah a dang sinah van an lang tikah vancungmi rak lam van chawnh i tam deuh an van kal ahcun keimah cu zeiti kha Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob Pathian ka si ti kha Moses sin hna ai lang ah takhan kan Pathian kha vancungmi in ai lang. Ka hin 8 26 ah hin a vancungmi in Philip a chawnh. Ka zawn ek 8 29 van pha i the Holy Spirit te the Spirit te ka dang ṭhan sale ah Thiang Thlarau in a chawnh. 8 39 hin the Spirit of the Lord ti Bawipa Thlarau nih a chawnh ti Bawipa Thlarau nih a lak ti Philip kha Bawipa Thlarau nih a cawi le a lo ti kha. Cucaah kan Pathian hi zei in dah vawlei ah hin a rat tikah a rak langh khawh ti ahcun vancungmi chungah a rak lut i mi kha chawnh hna. An mang in a chawnh hna, a thlarau in a chawnh hna. A duh paoh in kan Pathian hi ai lang kho. Tunai i kha hi Bawipa vancungmi in lamkaltu 8 26 ai lang. Lamkaltu 8 29 ah Thiang Thlarau in Philip kha chawnh. Lamkaltu 8 39 phak ahcun Bawipa Thlarau nih Philip cu lo diam in a lak ti. Cucaah kan Pathian hi nangmah le keimah sin a rak rat tikah hin a Pathian sinak pin a rat khawh lo caah vancungmi chung in a rak kan chawnh. A thlarau in a kan chawnh. A thiang thlarau in a kan chawnh. Tu tikah Bawipa nih a ka chawnh ti tikah khan phun kip in a kan chawnh ko tikah Genesis ngan 31 26 hin mang in a lang te. Cu zan ah cun Aramean mi Laban sinah khan Pathian cu mang in a ra i Jacob sinah hronak bia na chim nakhnga lo i ralring a ti. Ralrinnak a mang in pek. Laban a pu nih khan te a nupi le fale le a lai zampi lio khan a va dawi ah khan a va phak lai zan ah mang in a chawn. Cucaah ka Pathian cu mang zong na chawn i vancung min zong chawn. Joseph Jesuh le Mary a zampi lio hna khan zeiti mang in dawh an chawnh ko kha. Mary kha ho nih dah chawnh? Vancungmi nih an rak chawnh. Pathian nih a chawnh, vancungmi in an rak chawnh. Mary na thinphang hlah. Joseph na thinphang hlah. Joseph Herod a thi cang. Ngakchia le nu kha kirpi ṭhan cang hna. A mang in an rak chawnh. Cucaah kan Pathian mang in chawnh khawh mi si. Kei hi mang in rak ka chawnh bal ve. Voikhat cu ka mang ah vancung khi van i ong i vancungmi nih cauk pi a van i put a ka auh. Aw zei kum ko hi ka ti i nai ready cang maw ti kai ready. Zeidah Bawipa ka ti. Nangmah caan a si cang a ti. Hi ka room i teaching, preaching ka tuah hlan ah hin hi tu hi thlakua thlalai khat ka rak pha cang la cu cu hi ka caan kha tling chim caan nangmah chim caan a si cang na kan cak chung kan tial mi a um cang ti cu cu ka cun vancung mi pi cu ka zawn in a cunglei khu a lo diam i kha lio kha chun he zan he part time rian ka tuan ka ra ka zan rian kha ka khawl hna i ka chuak i ka chun rian hi part time in zingka ka tuan. Ye tu tiang hi part time in rian ka tuan zingka breakfast tia 5 hour 4 hour te ka va tuan ta breakfast ei pa in chun chaw ka va ei pa cu cu hnu cun Bible study tu ka rak thu ci ting ko um. Hi vancungmi zong in kan chawnh, mang zong in kan chawnh Pathian. Cuticun mi kha chawn mi si. Cucu a rak ka chawnhnak te Exodus 3:21 hika zawn ah hin kan Pathian nih Israel pawl Egypt ram i a chuah hnu hna ah khan a dang tein miracle kan Pathian a tuahmi ka rak kal te laka hi Israel pawl a chuah hna i miracle a tuahmi kha phun 13 kha chung vialte khan vancungmi in ai lang, mei in ai lang, min mei ai lang. Kha vialte kha kan Pathian lawng te a si. Kan Pathian pi kha a lian ngan tuk caah amah pi khan ai langh lo caah thli in a rak bawmh hna. Thli chungah amah kha um, min mei chungah amah kha um, khuadawm chungah a mei kha um, amah kha um. Min meitom cu Israel mi hna hmaiah khan chun ah a um zungzal. Kan Pathian Israel pawl kha a um hnawh hna i zei in min meitom chungin min meitom a chungah kan Pathian bak kha ṭhu i a chawnh hna i a chimh hna i tabak khan Moses an chawn i takhan rian an ṭuan ṭi. Exodus 14 19 vancungmi le min mei in kha hi kan ah hi zohhmanh Israel bu hmai ah a kalmi vancungmi kha aa ṭhial i an hnu in an zulh hna. An hmai i ummi minmei tom kha aa ṭhial i an hnu ah a um. Minmei nih cun khua a muihter i khuamui zong a tuahter. Cucaah zan khuadei Egypt ralkap le Israel ralkap cu pakhat le pakhat an hmu lo te. Kan Pathian lawng te bak si cu. Min mei tom kha an hnu ai ṭhial, kan Pathian kha an hnu ai ṭhial. Hmai ah min mei tom a hruai hna, hmai ah Pathian nih min mei a hruai hna, min mei chungah mah um. Min mei tom hnu ai ṭhial, vancungmi kha hnu ai ṭhial, vancungmi hmai i lamhruaitu hna kha hnu ai ṭhial. Kan Pathian hmai a hruaitu hna kha hnu ai ṭhial, ai khat bak a pahnih in. Min mei tom chung i ummi kha kan Pathian ṭhiamṭhiam. Vancungmi hruaitu hna kha kan Pathian ṭhiamṭhiam a chungah mah kha um. Exodus 19 ngan 18. The Lord had ascended on in a fire, the smoke of one out like the smoke of a skill ti. Hihi Israel pawl Sinai tlang i ka rak ra la tiah a tinak kha si. Moses nih hi lio ah hin Bawipa nih Sinai tlang kan ton hna la ti caah te an ton hna hlan ah i thenhhlimh u te thenhhlimhnak va ka fial hna ka hin a tang hin ka van langhter thlu lo. Kan Pathian nan ton lai ruang i thenhhlim u ti kha zeidah ka chim duhmi kan Pathian hmuh ding ah hin na thianhlim hau, na ruahmi thian hau, na zohmi thian, na kut na tonghmi thian hau ka ti kha. Moses zong na fial ve hna Israel pawl kha. Kan Pathian kan ton lai caah ani cu a thianhlim tuk caah nan thianhlim lo ahcun nan thi sual la. An thah dih sual hna ti thianghlim te nan hnipuan then u. Khatalei chim cun sek tuah hlah u ti kha tiang khan nan ei dinmi kha thianghlim te nan hnipuan su le thianghlim tein kan Pathian tong u ti a thiang tuk mi si caah kha. Cucaah kan Pathian zei ruang dah kan hmuh tawn lo. Paw kan theih tawn lo. Kan thianghlim lo tuk kan ruahmi kan tonghmi kan kalnak te Exodus 20 21. Exodus 33 a hme pathum Moses a vung luh tikah khan minmei tom kha a rung ṭum i thlam ka ah cun a um i Bawipa nih Moses cu minmei chung cun a chawnh kha. Kan Pathian nih Moses kha chawnh a duh tikah kan Pathian sining pi khan a rat khawh lo caah minmei chung in ra i Moses kha a chawnh. Cucaah kan Pathian nih minmei zong in mi kha ra i chawnh, mang zong in vancungmi zong in. Exodus a ngan 34 a hme panga Bawipa cu khuadawm in a rung ṭum i an sinah cun a rung dir i ka min cu Bawipa a si tiah a ti. Ka zeitindah kaa zawn hna i a rak lang khuadawm in khuadawm a rak cit ti. Khuadawm chungah um loin khuadawm cungah um i khuadawm cung in kan Pathian a ra. Amazing God we have. Khuadawm cung in ra kho, khuadawm chung in ra kho, mei chung in. Exodus 40, 38. Exodus a ngan 40, a hme 38 hi bang hna and fire was in the by night ti kha. Israel pawl hruai hna hin zan ah khan zan a si caah khuadawm hmang ti loin min mei hmang ti loin mei alh bak in zan ah khan a hruai hna hi. Zan ah min mei chungah khan mei alh a um ti kha. A min mei a hruai tawnnak khuadawm kha zan a si caah mei ceu in ai lang. Ceu bak kan Israel mi minung ting ruk a kalmi kha kan Pathian a ceunak bak kan ceunak pek hna la zan bak a tabak kan hruai hna. This is amazing. Ramcar a si caah ceu i a kah lonak leng ah khan thil ṭihnung minung harnak a pemi thil a that khomi an tam tuk. Khai a chuakmi cun thih si ko. Cucaah kan Pathian nih hin minung a kan huham tikah hin phung le lam a nei caah ceu in a kan humham khawhnak a um. Um an tinak leng na chuah ahcun an zohkhenh kho lo. Cucu kan Pathian nih rian a ṭuan te illegal te rian a ṭuannak phunglam nei tein rian a ṭuan. Chimh na ngai lo, na duh paoh na tuah, kha pawl kha an zohkhenh bak lo. Voksa a thau lawng te zarhchir na ei, zawtnak na nei kha pawl kha an damh kho bak lo, zeicah chim na ngai lo. A bawng leng ah na um. Mei ceu i a hruaimi nak leng ah a um. Ceunak leng i an hlonhmi hna cu sahrang nih an ei hna, an thah hna. Kha. Cucaah Pathian Pathian kan i bochan kan ti tikah a nawl kan ngaih hau, a kan chimnak chungah kan um hau. Ka atu hi ka zawn room ah chimnak do do tu thla hlei khat ka kal cang i video za le sawm le leng tu kha YouTube ah ka chiah cu cu a ka fial mi te kha tu atu hi khual ka tlawng kho lo, ka vak ka vai kho lo. Ka vak ka vai ahcun a ka zohkhenh ti lo, mah kha a chim duh lo nak leng ah kal ka chim duh mi ka puan nan tlaih la dah ka ti. Cucaah meiceu in a hruaimi hna chung ummi lawng an him, a leng an ummi cu a an thih si ko. Cucaah kan luh kan chuah kan i kan i hmuh thiam hau. Leng ah ka chuak sual maw te. Covid ah pastor tampi kan thi. Covid lio ah minthang thang tampi kan thi zei ah. Kei cu ka ti bawng leng ah ummi nan si. Kan Pathian ceu a um u tinak nan um duh lo ruangah Covid a rat tikah a leng ah nan um i an that an chanh kho hna lo cucu kei ka hmuh. Keimah ka zumh ning, Bible ka study ding, keimah ka zumhmi ka hmuhmi a ti. Nan va si maw ka thei lo. Pastor tampi kan thi kha, min thangthang tampi kan thi kha Covid ah. Ka ka Pathian na kan hruai tikah ceu chung amah na kan hruainak chungah umter a kan duh. Leng na chuah cu na thih si ko, na loh si ko. Number pakua hlei nga hlei sari min mei nih puan biakinn biahngalhternak thlam cu a zelh i ti kha. Puan thlam chungah khan kan Pathian a rat tikah minmei in a rak ṭum i minmei chung in a chawnh hna. Number pakua hlei nga hlei sarih minmei nih a zelh te an puan thlam the cloud cover kan Lai nih minmei in a le a dal khuadawm in a le chum zong in kan Lai nih kan ti minmei kan ti chum kan ti ti khuadawm kan ti i ai khat dih khan ruat ko hna sih. Number ngan pahra 34 Bawipa minmei cu an riahnak hmun in an i thawh fate chun ah annih cu an cungah khan a um ti. Minmei khuadawm kha an cungah a um. Bawipa minmei ti seh. Bawipa khuadawm kan Lai nih a van leh ning te ah ai dawh ngai hi Bawipa minmei ti. A leh duhnak kha minmei chungah khan Bawipa kha um tinak si ti. Number 12 a hme panga cun Bawipa cu minmei tung in a rung ṭum i ti ka zawn zong hi an siner te khan minmei bak in a rak lang. A van i khat pa thluahmah Deuteronomy 31 hlei nga cun thlam chungah cun Bawipa cu minmei tung in a lang i minmei tung cu thlam ka ah cun a dir ti. An thlam an saknak ka khan Bawipa kha a rak dir zei in minmei in a rak dir. Mirang nih with cloud ti cloud cu khuadawm si cu kan Lai nih minmei kan le ai khat in chia ko na si. Siangpahrang kuat khat a ngan pariat a hme pahra lei khat ah cun tlangbawi kha hmunthiang chung i an chuah tikah Bawipa inn cu minmei khat cucaah minmei ruangah khan rianṭuan awkah tlangbawi hna cu an dir kho lo ti. Zeiruangah minmei minmei kha ceu in a rat ca ti tlangbawi hna an dir kho bak lo. Minister an tuah kho lo ti phung an chim kho lo bia chim kho lo bak in an um. Zeicah kan Pathian kha a rak langh tikah mei in a ra. Minmei mei in a rat tikah khan an dir kho lo. Cucaah kan Pathian nih vawlei a rak show tikah an ti dai tein a rak show bal lo. Ṭih a nung kho tuk hi. Mei kanghnak an ti. Phunphun in chanrelnak kuat hnih a ngan pasarih a hme pakhat ah hin Solomon nih thla a cam a dih tikah van in mei a rung tla i khangh thawinak le raithawinak hna kha a khangh hna i Bawipa sunparnak cu biakinn kha a khat ti. Hi biakinn chung bak in Pathian rak mei bak in a ra. Atu kan Laitlang ah khua tam tuk ralkap nih an kan khangh, an kan thawl. Nai ah hnu bik ah zueta te zarkhat zarhnih an hmit kho lo kha mei a kang kha kha pawl hna kan Pathian thinhannak ti khawh si. Kan Pathian a thinhan tikah kan Pathian zei ka si tikah kei cu mei alh kangh hmangmi kan Pathian a si ka si ti kha atu pasik ah ka rak ra te la. Hi cu tikah Thantlang hna an kan khangh hi kan Pathian kha mei in a kan khangh a kan ṭhawl ti khawh si caah kan Pathian a ṭih lomi kan tam tuk kan Thantlang ah. Video chia chia zohmi kan tam tuk. Holh chia chia holhmi kan tam tuk. Pathian zeirel lomi kan tam tuk kan Thantlang ah. Pathian nakin kan bawi le ralkap pawl, uktu pawl a ṭih deuhmi kan tam tuk. Kan Pathian thinhannak hi kan Thantlang ah hin a rak lut ti zong chim khawh a si hi. Cathiang chung kan zoh tikah, study tikah, kan Pathian hi a thinhan tikah mei dakaw a khangh hna. Zei a rel lomi a khangh hna, ṭhawl hna, dawi hna, an ram a chuh hna. Siangpahrang pakhat a thlah i a ukter hna. Kha. Cuta kan ram hna hi ruah dingmi um kan Laimi caah zei ruang dah an kan khangh, zei ruang dah an kan dawi? Ti kan Pathian hi zei kan rel lo tuk ruangah a si, kan sual tuk kan palh tuk ruangah a si. Isaiah ngan 19 hme pakhat Bawipa cu khuadawm ai citi khulrang in Egypt ram ah a ra. A hmai ah Egypt ram siasal hna cu a ther i Egypt mi hna cu an lung a dong. Khuadawm cit in kan Pathian vawlei a rak ra kho. Khuadawm cung in a ra kho. Ezekiel ngan pakhat a hme pali khua ka hei cuan i zohhmanh chaklei in ṭotho pakhat a rung khat kha ka hmuh. Cu ṭotho sinah cun khuadawm nganpi pakhat a ra i cu khuadawm cu ceunak nih a khuh i a chungah cun dar bantuk a tleu i ceunak a um. Ka hna hi Ezekiel nih a hmuhmi hi Pathian hi zeitin dah a hmuh? Ceu in a hmuh. Pathian hi mei ceu in vawlei a rak ṭum tawn. Khanghnak in vawlei a rak ṭum tawn. Thinphannak in vawlei a rak ṭum tawn. Vawlei a rat tikah thinhan tikah vawlei ai hnin tawn. Haman a ngan pakhat, aw, Naham a ngan pakhat a hme pathum, Bawipa cu phu chim le ṭo tho in a kal i khuadawm hna cu a ketoi in leidip an si ti. Ṭotho bak in hi kan vawlei hin rak ṭum tawn. Ṭihnung pi he kan rak ṭum tawn. Samuel kuat khat a ngan pasarih a hme pahra. But the Lord thunder with a mighty song that day again. Kan Pathian vawlei rak show tikah thunder ṭotho bakin ṭek he ruah he thli he bakin a thinhan tikah vawlei hin rak ṭum tawn. A ra tawn. Ral hna a rak kan dohpiak tawn. Kha kan ralkap hna kan ral tuknak ah aw kan Pathian nih kan i bochan ahcun kan ralkap hi ṭo tho in a hro khawh na, rial in a thah khawh na, rai in a thah khawh na, rai in hmun tam tuk kan Pathian mi thah na. Kan Pathian a bochan hna si. Khi ni ah Bawipa nih aw fak in khuari in a rit hnawh hna. Mi zei pawl an ral pawl kha. Kan ral a kan teipiaktu hi kan Pathian aw a si ko. Nan meithal kha ral theinak theng si lo hi. Kan Pathian nih a vancungmi pakhat a thlah khawh kan ral teinak ah hin. Kan ral teinak ah hin kan Pathian nih Min Aung Hlaing khi zan khat ah nunnak a lak i kan ral hi dai kho. Zeidah ka chim duhmi kan Pathian hi ṭih hna a si. Thianhlimnak zuan hna si, thinlung thiannak zoh hna si. Kan hmuhmi kan tonghmi thiang hna seh. Cu tikah Pathian nih kan ral a kan dohpiak la. Okay, ending ka ti ka di. Ka han kan donghnak te ah Jeremiah a ngan 23, a hme 23. Am I only a God nearly, declared the Lord, and not a God far away? Keimah cu lam naite i a ummi Pathian lawng maw ka si ti? Lamhlatpi ah tah ka um ve lo maw? Van le vawlei hi ka khat dih lo maw ti? Cucaah kan Pathian hi van le vawlei a khat dihmi si. A duhduh in vawlei hin a ra kho i a rak kan zohkhenh khawh, a kan kilven khawh, a kan khamh khawh, kan ral a kan tukpiak khawh. Amah a duhmi paoh in thlarau a si. Pathian a si. Ka hmai aho Pathian hmanh an dir ngam la lo a timi cu mah cucu si cu. Kan Pathian hi vancungpi lawng ah ṭhutter hlah u. Kan Pathian hi hmuh khawh lomi vancung i a ṭhumi lawng ah ruah hlah u, hmuh khawhmi si. Kan Pathian hi vancung lawng ah ṭhutter hlah u, chawnh khawhmi mi a chawn lengmangmi si. A rak ra lengmang vawlei ah hin thlarau in a ra lengmang. Phungchimtu aw na kan chawnh lengmang. Kan relmi na kan chawnh lengmang. Kan tonghmi na kan chawnh lengmang. Kan zohmi na kan chawnh lengmang. Miphun dang hna chungai bunh i a kan chawnh khawh. Minung in na kan chawnh khawh. A sermi na kan chawnh khawh. A sermi in ai lang kho. Jesuh hi pa or lei kap lawng a ṭhutter hlah. Jesuh rak ṭum lengmang mi chawnh lengmang an pa fa. A hlan in thil tuahmi an pe peng a zungzal an pe peng la ti philh hlah. Thla kan cam tikah dai tein aw hi ngai u. Na duhduh na hal a tam tuk cang kha rak hal ti hlah. Na duhduh na chim a tam tuk kha rak chim len ti hlah. Shut up and silent. An chimmi ngai dai tein an aw theih na duh ahcun. Ca tuni part 5 kan chimmi ka rak phih lai. Pathian cu a duhmi paoh in ai lang kho. God is not only Trinity. Kan Pathian hi Fapa lawng in taksa lawng in ra lo, Thlarau lawng in kan sinah um lo. Vancungmi sin zong in a kan chawnh, vancungmi zong in ai lang, Thlarau zong in ai lang. Taksa zong in ai lang. Dawtnak in a rak i lang. Zaangfahnak in a rak i lang. Ngaihchiatnak in kan sinah a ra. Dawtnak in kan sinah a ra. Why you cannot see God form, God face? Why you cannot hear God voice? What you watching? Is it clean one or dirty one? What you touch your hand, is it dirty one or clean one? Where you go tonight? Where you go last night? Where are you last night? Is it the clean place? Kan Pathian hi mi a chawnmi si. Kan Pathian hi hmuh khawh ding i ummi si. Zeiruangah kan hmuh khawh lo, zeiruangah aw kan theih khawh lo. Kan taksa rawl tam tuk in kan pek. Kan duhduh paoh kan zoh, kan duhduh ah kan kal, kan duhduh kan chim. Pathian hmuh na duh ve maw? Pathian aw theih na duh ve maw? Pathian thawngpang theih na duh ve maw? Rawl hna rak ul, na siri hna, na taksa kha rawl rak pe hlah. Thla rak cam. Cathiang rak rel. Lungtak te kawl mi nih nan hmuh lai te. Lungtak tein aw theih na duh ahcun lungtak tein kawl. Lungtak tein rak naih. Cucaah Pathian hmuh na duh maw? Na zohmi a thiangmi te rak zoh. Na ruahmi thiangmi te ruat. Na tonghmi a thiangmi te ruat. Na um na kalnak, na luhchuahnak thiangmi te lut chuak law Pathian aw hi hmuh khawh a si i a thawngpang hi theih khawh a si i a pungsan hmuh khawh, a thil tuahmi a kut, a keng, a ke hmuh khawh a si ti. Kha hmuh na duh ve maw? Rak zoom ve cang te. Pathian hi hmuh khawh a si, aw theih khawh a si, a thawngpang theih khawh a si timi kha rak zoom law. Hmuh na duh ve ahcun na lungtak tein rak kawl law, zeitindah na kawl lai? Rawl rak ul, thla rak cam. Takhan kan Pathian aw hi theih khawh a si. A thawngpang hi theih khawh a si, a mui hi hmuh khawh a si. Kan lawm tuk hringhran. Glory to God, glory to God. Tuzan lei hi Matthla ni 19 2025 cacawn ni hnih ni zanlei 4 le cheu rak tling cuahmah kan i lawm tuk ringhram. Glory to God. Nan zate cungah peace be with you. Be blessed financially, physically, spiritually in the name of Jesus. Amen, amen. Nan umnak cio Jesuh Khrih nih kan chiahtami daihnak a thar nan cungah tlung ṭhan ko seh. Taksa dam loin damnak hmu ṭhan u, thinlung din zia thil dinnak hmu ṭhan u. Nan pawcawm nan kon hawlnak ah Pathian a kan pek cang ciami a siar cia cangmi, nan duhmi nan herhmi, a kawl hawl zia thiammi si ko, a hmuh zia thiammi si ko, a hman zia thiammi si ko, a tinco zia thiammi si ko tiah Jesuh Khrih min thar thluachuah a kan pek ṭhan hna. Amen, amen, amen. Glory to God.